Ile suafa mamalu o tātou li I whaono Yesu Keriso mātou teo wholofa mwhaatalo whātu sa moa le atu no pele, ilo malei fo mai whanunga fōu o nei tai ao. O le aso lulu nei aso fito nei masino Februari, le nei tau sanga luafe lua se fulma le wha. Ma o le tau tuola nei si ufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio, o toi amatalia na tau tua masani nei fo yaso, ya wāfo lau wha mai. Ala tātou mo moi le tua le tātou sau ninga lotu whale ainga. Ala taita ia le sunga le sea, Reverend Solomona Potongi, o le kale sia me tu tisi Samoa, matanga luenga hataitai, I le sinotia Wellingtone, usi maia le whaafonga. Patalo fatu le malei kua mai o le atunu o le nei tai ao. I ia le atua I lona angalilei, ai o maia te o tātou tāpua I atu I le atua, te o tātou talo. Le atua mamanae, pa mole mole ma nava maia lo wanganga pa ia. E papatiso ina ai o mātou loto tāpua ai. Pa mamaina ma whapa ia ina I mātou. Na ia o mātou tāpua I a te oe I le anganga ma le wha maoni lava. Wafo Yesu o mātou o le mawala au tuai. Amene. Tātou pepese, I le pese wasaunia. le faitauina o le afioga paia le atua tusi filipilia o le deiaso le tusi faitauaso o le ekalesia me tutisi tusi o iopu o lona mataupu e ono amata lona faitauina mai le faiupu muamua e faagata mai le 13 faafofoga o te faitauina o afioga le tatou alii ua tali atu iopu ua faape atu ana matua fuatia lo tinga ana vane foi faatasi lo malaia i le fua faatautau
po pena ua iloa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami o le mea lea ua so ona fai ai au upu auā o lo'o i totonu iā te a'u o u fanafana a lē e ona le malosi uma lava o le mea o ona o iai e inumia ai lo uagaga o lo'o paetau mai iā te a'u o mea matautia mai le atua pe tagi ea le asini o le vao ina o iai le vaomu'a pe tagi fo'i le povi ua i ona luma ana me ai pe ainā ea le mea ua lē namu mea pe a lē inā i le masima e ai ea se manoni le niu o le fuamoa o mea sa ou le mafai ona tago i ai ua mea ia ma mea ai e peise i ua le aga ana maua le mea na ou fa'atoga i ai ana foaina mai fo'i e le atua le mea na ou naunau i ai ia finagalo le atua e tu'i momomo iā te a'u ia tu'u mai e ia lona a'ao ma ave ese ina i a'u ona iai pea lea sina o'u fa'amatala loto ou te oli fo'i i le tigā auā na te fa'asauina auā sa ou le gatia afioga a le pa'ia po o le a ea lo'u malosi ou te fa'amoemoe ai i se mea po le a fo'i lo'u i'uga ou te fa'aato'atoa ai pea o le malosi o ma'a lo'u malosi ea lea o lo'u tino o le apa memea ea lea aue e leai so'u fesoasoani iā te a'u lava ua sola ese fo'i iā te a'u le fa'a o le taga fa'amanuia ma fa'apa'ia i le atua lau fa'afofoga i le faitauina o lana afioga pa'ia tumau iā te ia le vi'iga e le aunoa a o le a maua ni mafaufauga fa'aleagaga tatou te fa'asoa ai le fe'au o le atua lenei taeao ia mai le tusi lava sa faitauina i opu o lona mataupu e ono fa'avae ni mafaufauga mai le fai upu muamua e o le sepulu ma le tolu a o le autua le aso lenei tusi faitau aso o le ekalesia metodisi ia tumau pea ma mausali le fa'atuatua i le atua ia tumau pea ma mausali le fa'atuatua i le atua o le faitauga o lenei taeao mai le tusi ai opu le mataupu le ono o le tali ai opu iā elifasa o elifasa o le tasi o uō ai opu o ena o atu e fa'amafanafana iā te ia i ona mafitiaga i le manatu o elifasa e iai se agasala lilo ai opu e tatau ona fa'ailoa ua so o se tagata soifua e iai lava ona sesē o faigatā ua feagai mai opu e afua ona o se agasala ua ia faia ua fainai lona aiga ma lona tamao aiga ma ua feagai ai fo'i o ia ma ma'i faigatā fai mai le fasa o la'u va'ai lea o e suatia le agasala ma luluina le anio le aga latou te selesele mai ai lava e fano i latou i le mapuga tama'i a le atua mo e le fasa e lē tutupufua mea fa'apeanā i opu a lē ta'ua le agasala e lē manuia e lē fa'apea e sesē le manatu e le fasa auā o le mea a lea e manatu i ai le to'atele o tagata e o ai iā tatou a to'atou a'ano ni manu'anu'a ma moe i le laufa'i ona ua lilofia le tino i papala ona fai lea o le fa'amasinoga a tagata se a lē ta'ua le agasala e lē toe fo'i se lelei a o iopu ma lana fa'alogo iā e le fasa ua na o le tigā ai o ona taliga ma fa'asoe sā iā te ia e lē sau e au mai se fa'amafanafanaga ma se fa'amalosi au ae na o le fa'ateleina ai ona tigā o le uō e sau le taimi e mo'omi ai soasoani ae o lana uō e le fasa e lē maua ai sona to'afilemu e lē malamalama fo'i ana uō i ona puapuagā i le manatu ai opu e lea ia masana mea sesē na fai o ia o le tagata ta'uami o tonuina i luma o le atua o ia o le tagata fa'amaoni i le atua ae ona mafitiaga e afua ona o le atua i lana lava ami o tonu e lē masu'esu'eina i se tagata
o fai mai lo yo pu fai upo e fale sa fai tawina a wa o lo to tonu ia te au o u fana a le ona le malosi malamba o mea o ona o iai e mi ai lo wanganga o lo pae tau mai ia te au o mea matau tia mai le atua ile va ai yo pu ua le ese le atua ma se o lo ia u mia se a upenga o u ua fana mai ia te ia wa afia ai mo na totonga ua va ai yo pu le matau tia ma le sili ese o le atua e le fa masino ina e stangata o le atua o le pule au e le se tasi e tau masina mai ia o le pule e le masua ina e pe una fa mtala ina le to fa manino a Samoa o le tae le angaia o le mua e le fuatia o le tia e le seua o le tau e velo le mani noa mo yopu e pule ale atua i lana tangata pule i le ola a toa maleoti o le ala lea o le tali atu o yopu i le fai upo e valu sa o fai tauina ana maua le mea na o whaatonga atu i ai ana whaai mai foi e le atua le mea na o nau i ai ia fina ngalo le atua e tu i momo i a te au ia tu mai e ia lona a au ma ave e se ina i au o le ale winga o le tali a yopu i a il fasa ua manao yopu e ave e se lona ola ua nau ia tango mai le atua e tu i momo i a te ia mo yopu ua le la baola ua manao e oti ai pangadea e le pule o ia i le ola o le me pule ai le atua e iai le taimi ama mafa le abenga o lo fea ngai matatou o na mafau le pule le ola e le o le tali na o se faafita auli o le ola e le se me pule ai tangata e ui lava ina sila fia i opu o le atua i lana lava pule le pongai o na whaingata ai pipi pea i le atua ua le ese maseta mai titi e ti ngā o na sasa atu e lona tina ai o la lava e fusi matangi ma opo i lona tina e whapena i opu e ti ngā o na mafa le abenga ai o lo mau ma fusi le atua e musu e alu ese mai le atua e le foi peso le muli ua o se toa ale nei au auna e le avea ti ngā onga o le ola e la foa i ai lona whaatua tuanga ma lona talitonunga i le atua le ti oa sa i opu i lona toa lua ina ua manao e fai le atua pe mai opu ua e tautala mai e pei o se tasi o le vau fafine balea ua tātou talia mea le lei mai le atua ai tātou te le talia ea mea le anga o le autu o le aso le nei tu se faitau aso le kalesia metisi ia tu maupea ma mausali le whaatuatua i le atua ia tu maupea ma mausali le whaatuatua i le atua le au whaafonga i le nei tai au o le tala i ai opu e ao ina ai tātou umai le whaatuatua i le atua e o a li tangata ame o tonu e o li tangata e sao na ala i le ri e o a i ai puapua ngā ua whaailoa manino fo i Yesu i on so e maua o tau i puapua ngā i le lalolangi ia o tau loto te tele ua o manu i le lalolangi i o tātou loto te tele ma on sai i mea tātou te ti ngāi a o mai ti ngā ma puapua ngā aua ne i whai mala e abe se ai lo tātou whaatua tuanga ma lo tātou talitonuina o le alofa ma le anga le lei o le atua aua o le alofa o le atua e ala ia Yesu ke wiso ma ona puapua ngā mo e whaatuatua ina ia aua le whano i lātou ai maua le ola e whaapapau e le onge manuia le tangata e mausali le whaatuatua i le atua ai inu malie i wha manuianga le atua e peia o le tala ma le iunga o le tala i ai opu ia whaatupuina o le tātou whaatuatua wa foi se au mga luenga whaatino le nei aso awa e mauaile on sai ma le file mu e tali atuai i lui tau o le a whenga iai a mea le whaatuatua sa moae ma upenga e ta ia lai le so ai
mai se le malanga o le tausanga au tu le aso le nei ia tu malpea ma mausali le fatu tua e le atua o upule ta longa le faipele au le tongia solo fi naupea i le loto fatu tua o lo so i fua le tua se o tatou tatalo le atua mamanae le tupu mamalu ma tau te wha ne ina lo suafa pa ia ma vi ia lava oe wha babau o lau wha masinonga o le ami o tonu lea o lau pule e wha tonu i ai pulenga o lau malo o le malo e wha babau e ale tu lava malo pule wha fitai ang le lei wha fitai alofa o no lau tau singa mo i mātou wha fitai mo le neia sofou ua fa'apopoina mo le matou ola le malosi ua e foa'i e fa'atino ai se au manatu e iai nisi o ala fa'i mai i tigā ma faigatā i lenei taeao ae matou te talitonu e le avea faigatā e ave se ai lou alofa tunoa mo i matou e ala ia iesu keriso o lo matou ali'i ma lo matou fa'aola fa'afetai mo mea alofa o le ola i le tino i le mafaufau ma lo matou ola fa'aleagaga fa'afetai aua fioga paia o le lamepa e fai masulu e fa'amalamalama o matou ala ae maise o le agaga paia le agaga o le poto e fa'atonutonu ai a matou faigā filifiliga fa'afetai tele tamā auā e telei tu'una lava i matou ina ia fai mapologa a le agasala aina e laveaina so matou fa'aletonu e ala iā iesu keriso lo matou ali'i ai panga lava lea o tangata fo vale ma le lē ana lava i matou ia ua fioga paia ua matou lē fa'alogo i lou fetalai mai ua matou lē amoina le sa tau o mamulimuli atu iā te oe ua matou loto i le lalolagi ma le sua malie o ana faiga ua fa'atupuina ai le mana'o lasi ma le mata pe'ape'a fa'auta e te finagalo i le fa'amaoni aua o matou faia le sesē e whaamalie ai o mātou lava manao. Le atu ai, whaamole. Malia lo finangalo. Ia e whaamangalo mai lau whanau. Ia e whaamamaina i mātou. E ala i le mana o loa nganga pa ia. O na mamai leo i mātou. Ia e fulu mai o mātou loto. O na sina i leo i mātou e sili lo le kiona. Whaamole. O ai o mamai. Ma whea ngai matonga fitinga faingata ala ia lau whaamalolonga i ngā rua ngā li i tamai tai fo mai. Ia o atu lea nganga o whaamaisenga, ia e o whanoa noa. Whaamole tamā, whaamanuia i o mātou taitai. Taitai o atu nuu, o nuu, a inga mai kālesia. Ia whaabai mea umai lo walofa. A wase manuia o tangata lau tele. Whaamanuia mātou whanau, po ai le poto ia te ilatou. E le ia mita ai, a ia o ngā ailo lato wola i me te awe di i ailo suafa. I ailo wanga le leili tāpua inga na o mātou mātua. Ma ia aperpelea pea i lato i o aolofa. Tamanuia le au nanga le leiti o, ia ma por kalame fuafuaina. Ia fatu mawina lo mātou fatu atua tama, i tu waso e lulu ina ai mātou i whaingatā le soifuanga ma leola. Whaamamalu o au i whi au mga ruenga o whea ngai male atunu. Ai mai se fo ia o ngā re whanau. Mua ma muri oe, le a lefa ma le omeka. E i umanu ia i fuafuanga. Ia tu mau o mātou lunga ma lunga uma le lalolangi. Lau manuia, le file mua Iesu Keriso. Ma le mafutanga, mafanafana e whaau au pēa ma lo wanganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau rava. Amen. O le nau wa whaafonga le tātou tunu i le tātou sauninga lotu whaale ainga na vea i le sunga le Sea Reverend Solomona Potongi o le kālesia me tutisi sa moa matanga ruenga hataitai le Sinotia Wellingtoni i o mo tātou istaulanga i lumo le tua i le neitai au mo le tuelenga whaafitai i lau sunga le Sea o na upu folofola le tua o talo sanga mo lia foi i a walo tātou tunu i la matanga foi o fufuanga o ngā ruenga whai
o le nei fo i aso lulu i eifa munianga le tua, i la usunga le sea fa pel fa le tua, pe fo le no falo, tai nale le tapo inga le kale sia manuia tele le aso, ma ona fofuanga fai. Lua lua minu te lewa tene ili tu lai fitu tau tua le siufonga lau mua, le pespesenga le neo vi ingo le tua mai le metu tisi matanga luenga saina, ia ili nei te imur tai au. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the bambeao. Sufong alo mua. Atau le tayao. Toe whaatalo whantu le tātou tinu ule nei tae au, malo le sui fomanuia, malo fo'i whalomanuia nei fo'i mtango nei aso, le aso lulu nei aso fitu le nei masina o Februari, i le tātou samvalingo nei fo'i tau sangan wafe lua se fulma le wha, tau tua nei moere si ufongo lo mui Wellingtone fia, ia leo fo'i ma whaatasi ma le tau sala, le tua fine ia ana wha solo, ia wafo le tātou tau tua nei tae au, talo whalawa ana malo sui fo nei tae au. Talofa le tuangane Mari ia toi whatalofa tufo i le pa ia male malo le tato au whafunga le ni tai au fau malo le soifo manuia. Malo, ia maile, aso malo lolo waitangi, e mesi foi lam tango leve yes. Ia whasosol manuia lava ia saunga le mu ma foi fuanga i le alofa o le li. O me on ni tai au malo lava le uspo Mari so aso e tolo e us. Manuia whaftai le lofo le tua, ia ama warfia fia Monile. Ya mana tua lo mai e tau tua le atunu ya fasi nga malo si fu na tatu o fenga lu ele mfayan tu wala tatu nga lu nga fai le aso ma le aso ya pa talo fa tatu o to fine ya mane la fortune lai wa fo stato fa filo il lita ya Malo whaftai ia whatalo whatu leo whaingan winga pa ia le atua le nei tai au o no tala whaauto ma whawhalturu ia e so se tafo le nei lalulangi a wale atua malana ngaluenga whawhelo ai atua nei o tatou tua asina sina nei o tatou mātua mātutua ia o loo taputapua ai masila mai mua mai o loo tatalo pia maula le mulila a wawhai walo filima o si o tatou atunu whatalo whatu le mamalo lau tele o Samoa mai o na ao se o na iu malo le soifo manuia malo le folau whatalo whatu fo ia i lato o loo whafonga mai i lungo tatou wala ato le YouTube ma le Facebook Pele tatou Samoa Capital Radio app ma to te whawhiloa e ma whatalo whatu i le nganga whaaloalo. Whatalo whai i latou o lo whafongafonga mai tono latou sa i latou wa whapeo na ala usu inga luenga. Whawhiloa i atu por kalami al si ufonga lau mua le nei tai au fau. Whawhiloa i whatalo whatu fo i latou wa ala usu mai fo i le loi mata malingi o no wala aupa i ale atua ia i fo i pele fo i mafutanga. Ia mātou te wha mawhanwhana mwha aloto tele atu, mātou te uwhalofa atu fo ia oto umalawa lo maua mai tatou tautua ile nei tai au nei whanawa onga wa usui ala usum tā pena ia onga manuia tau wa onga nei aso ai on ma paselua malituanga nei a Mari ia tā pena fo ia wale tautua ina ia ale mamalo pa ia laslasi o tatou au whafunga maasani ale si ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio.
Malo Mari. Ya, te loa na wa, le vona fa vela ne lau. Ti po vai vela ina le naitu. Ta ua yo ni vai vela le tai au. Ia mana tua. O le ta ua vai vela ia e. Fa mai fu ia tino le aso. Am tango le aso ia me se afu ia na pole. Il tamo tango le pole po. Ia ta ua yo vai vela a mata tai au. Upo fa per tani clean ilo system. Ia ngali. Oe vai ia vai. Ta ua na vai vela tai au te loa ia masani na toteli. Na mafuana o vai vela no rusi atu fui. La fa te inga le fai ya le wo muli ya itu langa au sunga le ya mana ia te le fa te inga le ya la wai sa mo ai longo toe o toe tango fieri pai vela o le niu maru lo to seta mana ia fa ngalo to le ta to fini ana va tai vo le sunga le se no le o pole tu o to mata wina vo ta tu tinu per ta wale ya to ta silu ngor ta tu litio va tai fo ya una to fior talali au mai se upu fa ale nga fa lai au tatu tinu o upu nei aso ia tu mau pea ma mau sali le fa tu ile tu o e vai mana ia fa malo si au mana ia le fa malo si ale ona le tu mo tatu ai me se lava ia so uma tatu tua mari pe am ia fo tatu mal tatu au fa fongolo ye pele au ona le au fenga minga pa ia le tu ai mai patu fa malo si ai le i amatalianga luenga le as ai ma fo le ia so mga luenga fai te le lu tau fa fi tau e mal fi au le tu mau per fa tu ile tu e manui o le stanga talai e mo mitinga ma me la tau fai e yo e la si le ia so ma tau fai au si ia fa tu ile tu ya o le fe sa lo tu tau o ia lo ngalu le lo tu ine le lo tu si fo lo bua ia ai mana tu ia ta tu fa ta si bele tu ama te le tu fa i le tu les moni le ta wa te le fa longo tu fo i ma fan no o i fa ngonga winga te nangonan ma fan no puinga le li pe fa pe ama te le ta tu la tu puna ta vo mari le ta wa ta la le lo tu ma ia wa ta mama tina matua le fa ta mala ma le mi si ta lo ta au te mi ala sa ole le ia manuel le ia so ta tu nu i la to foi nga ya tu nga luengo le te mo tao fa na u ta pena ya onga ya la ta tu tan me fa solo le tao to fine ana ta tu tao tu ko tupe ia la no fa mo ngo se fo mas fa na o la so mai ta tu fa lo foi me tu pu le ya so ta fa spito la langi ta le tu le valo fa po mo ta tu telefon ta tu tala mai sa mo i tu tu si fo lo mo ta la fa good morning Matala no manu lenga nga nai on le tao Abe ole la ua punitia po i puao E sau malu e wha asusu i laua la au Sa sala le punga la au matala uao E tio fo i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pauwhaunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lo na manongi Le aso o ua foa ina i le Samoa moni Le tio fo i Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana
ua whaako ia tui le matai. Tangata soifua ua oli oli ma whaafetai. Leitio o isa moa whai o na tai au. Le amatanga o le asofa au popo o le olanga. Le tai au nai matani u whea ngai ma le ata. Tala le lei o aso o ai nei Samoana. Leitio po isa moa whai o na tai au. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Toe whatalo whātu se waenga I le tala le tau mo le nei aso, o le aso fitu nei o Februari lua fe lua wha. O le lipoti o le ofisa wa ai tau pe ona tuina mai le afo le lima I le waweao na le la. O le aso, o le awa ai le mata o le la, ai malalosi sa vili ma timunga inisi o vaenga o le pito I lunga o le motu I mātu. Whaasolo atu I le awauli o le awa ai le susulu mana I o le la, manisi o au inisi o vaenga o Wellingtoni. O le fua le ama whanwhana I lua sifunu manenua, fua le ama nunua I sifulu ono. Pasalo atu I le aso atae au le awa aia fo I timunga, ai la I le awauli. Pasalo atu ai lava e tau lava le aso tō nai, ai o le aso sā o le awa aia le susulu mana I o le la, iha e fuanga I ea o fuafuanga. Na so ai le la I le afo le ono I le tae au ana le la, e toe ngoto atu I le Fa moe moe ngoto I le toe lua sifuru minute I le iwa, I le afiafi ana nei. O se vaenga I tala le tai mo whangotanga le nei aso ngata I whale o Wellingtoni, na sua le tai I le toe sifuru minute le tolu I le waweao, e pe I le 5 minute te e le iwa le tai au nei, ona toe sua lea I le sifuru minute te e le tolu I le awauli. Mo ngata I whale o mana mapori lua, na pele tai le toe 5 minute le tolu le waweao, e sua I le 10 minute te ele iwa I le tai au nei, ona toe pelea I le 23 minute te ele itu lai tolu I le awauli ana nei. Tala nau le tai ma tala le tau, ia awafo ia fuafuanga nei aso whaafitai. Se vaenga te swingo le tupe mo le aso mo I la tofu e fia la fuina la tau tupe nei aso. O le tala New Zealand le aso tasi tala New Zealand ma o le tala mo le tupe Australia e iwa lua sene. Iwa se fulu lua sene o le tupe Amerika I le aso e ono se fulu sene. Tupe fiti tasi tala New Zealand ma o le tala tolu se fulu fa sene a tupe fiti. O le tupe tonga polpa anga tonga tasi tala New Zealand ma wale tala tolu sifulu ono sene ia o le tupe tonga. Ia ma le tala Samoa tasi le tala New Zealand ma wale tala 5.5 sene tupe Samoa. Tasi tala New Zealand ma wale tala 5.5 sene. Maniela fongo tau tupe ma lo lava whaftai le anga lei.
O le avanoa mo whamunianga o soifua ma so whanau mana tua le tātou emaili a so whanau at samoacapitalradio.co.nz ia mwhai o na whaase mai eisa o whamunianga e tōlaulau i nātu ilunga o le tātou leiti o. Ai o le maula nei mai le fionga pa ia le tua ma o mai le tusi le mua pe teru le matapu mua a rona foi upo sifu ma le fitu. A whai fo i tau te wala watu le tama o le na te whailonga ina tangata. O le na te wha masino e tusa ma le ngā luenga tangata e taito tasi. I au tau nofo ma le matau a o tau a au mau i nei. A whai fo i tau te wala watu le tama o le na te whailonga ina tangata. O le na te wha masino e tusa ma le ngā luenga tangata e taito tasi. I au tau nofo ma le matau a o tau a au mau i nei. Yo le mauna mo o tau nei aso. Manui a tele o tau waso i fua, pese ato la fai pese al Peace Chapel, mo o tau, manui o tau waso i fua. Abatui inga mapese, fa'amanu mafa'anene, ile esili sili ese. Ua o fia fia tele, ina ua lato fai mai. Talo fala vo smel fa fonga tanto talo ben tupu lo langi ne yaso tato riela so fito February. O le aso le tusanga e tasi valu lima ono na pasi ai ia le tula fono whainga palota Australia pe ta ua o le Electoral Act tasi valu lima ono. O le tula fono nei mwhaina whaatanga i tangata Australia so se vaenga o le langi. E palota i palota wha lilo lilo. Ia le lawa tamu whail malo sa moa po tatou i nofo i whafo. Ia whain tatou palota whapea. Pei fo tangata New Zealand lai sa moa palota. Ia e palota mea tangata New Zealand lai sa moa. I le whainga palota New Zealand. Ao sa moa, i le whain tatou palota atu i sa moa.
a o le aso nei na pasi ai i le malo Australia le tausanga tasivalu lima ono le Electoral Act tasivalu lima ono. O le aso nei tausanga tasivalu ono tolu na ngoto ai le vaa lea sa ngalue i lalo o fua vaa le malo ni usila e ta o le HMS Orpheus. Ia ma o le vaa nei whapea e se lau valu sifuru iwa le pase se na iai i ngā taitono au kilani na ngoto ai le aso nei. O le aso fo nei tausanga e tasi iwa fitu tasi na mau ai lea ia tau o le tupao tina i le tunu leo Switzerland ia e pālota ai mo le taimi mua mua. O le aso le tausanga tasi iwa ono lua na matua whaasaina i Amerika ni o loa e au mai kiupa o na talia i tono Amerika. Whapea fo ni o loa Amerika matua whaasaina on toi avatu i kiupa. Nuna winga o loa mai kiupa i Amerika i kiupa ua whaasa i imports ma exports i le tausanga le tasi iwa ono lua whaingana malo Amerika. O le aso nei tausanga e tasi iwa i valua na whaavai ai le European Union po le EU. Leo tato mai tawina ia o le EU o lo telefoina soani Samoa. A e malanga isi nu uitua mai se ia awhioangana o manono ma polima mai isi nu o le talawhatai fo i polu. Ia po nu uitua whapefu sawai o lo iei tane si maati tele nana fausia i le EU po le European Union. E ala i lato tupe wha mea lofa mo le Pasifika ma Samoa. A o le tasi iwa i valua le aso nei na whaavai ai. O le aso nei tausanga e tasi iwa i vatasi ea na whaieri whainga pālota mua lava i whiriwhiri eisi Palestine o le tunu leo Haiti. Ea na tūla i mele tangata nei o Jean Bertrand Outside. O ia le na vea Palestine mua Haiti i le lato pālota wha temokarasi na whaieri aso nei i le tasi iwa i vatasi. Ia ma le tala mulimuli luafe ma le iwa i le aso nei na muai ia le nuu leo Victoria i Australia se lau fitus furu tolu soifua na mau ai iafi. Ia le fuitato i lor nete usanga o le tele i o afi whape mua i le tunu leo Australia. Toi maul whapoponga o tātou tala i taima masani i whaftai. Amalo whaftai o le utula ameritanto teimi o toe 50 minute o toe neo na tale o le tula e valu tau tua si ufongo le mua le Samoa Capital Reno mai Wellington i New Zealand nei. Toe whaatalo whatua i le teimo le tai au. Toe fine ana lau tau lunga antu nisio vaanga tau o talo tai sui ko tupe. Ia e peo na masani le tatou tau tua i le aso ma le aso. Longo pia li le tatou tunu ui fuafuanga whai e le iale. Ia le whaatino fuafuanga. Ia la e maane le talo le tau mea mawa pena. Sa o le mari fua fo ia la tau fo e o ia la tau faiva i tala tai wae pe o la faiva e masani la vai la tau fua le tai e o i la tau whangotanga ia whaalongo mai fo i lan whafonga mai i tai me pe ai masua i le tai ia o fua fo ia faiva nei aso a tele tu oi pena e ile fautuanga tasire mas a tele tufa ia o le mea ia e ia nisio la tau e ia le faive asa ia pe ona moli maulu sunga le o ia tu foi mai Samoa so o lia so e lima o alu e tara na ofi nai munu na mola sei e o marti me masi o tu e vila tu po mo sei e me ia potete vai ia lo po spina ia na matu ide le la ma fu ida ia o te lo ma lo ia la to lo fer fai vale o fa o te no gata i falli e le fai fi e o foi lo sai oi wai tu malo o fe ia are e to e foi e falli lo ai ngele masi e si la te tina ai ia o e stata ia pura mai bauti virtel te lo e Marisa le ia o tato la vai o le foto ma sani la mo tato Wellington e o e fai paua a ni ngalo na to tu ila lo sinu mero tato paua na o le lima tanga tato atasi ala numero sai mumu pesa se fulu io e vai lei tato ia la fai paua mo la tau foi e mana oi e tau mafan paua me se foi o kilani la tau ia me foi o kilani ere fai go fi ere fai go fi sa ilinga mo paua la tau ia e lo kai foi tanga tapea o fa paua e sa foi lo news sa lo ngol pepa mana ia le fa mana tuma sani ioi fa fonga mai foi tato au fa ngota ia le ayo o na tele a sem fai na o ai o le o a vele le un talo ma le sua por sua vai o sami fai amatau ma fai ele na e wai nei
mana o I mai ni tele ni power fale. Nei mari na fautua ngai te mo tau a talo fai ata tu opa ngai lunga tatu a pe folinga le tina ya fenga we isira le ma futa mai fa talo fatu ankole ya sile skelu a chi le ma futa mai nai e kila le nei te mo tau lo fatu tatu ai ngai na se nava ia fa talo fatu sunga ya se nava le tau le sunga ya pina te vanga sina leo fa wina Tanielu Erika Mooi Larry Barry Ariel ya tatu opa anga masani yo lo fa ma futa mai le sina tali te au ma lo se fu manuia fa talo fatu tulu walesi ma lo se fu manuia ia suli seu fale ia ngata vele sunga ya tala leipo tasi ia o ini si wa ngo tatu pa ngo mo tu fini Rachel Sifa ya Rachel Sifa o moe pai pai ia ilato Jeremia Maua lo fatalo fa mai lo fatu mo to uma lo fa piona maua mai ai le fanga loina la vanai tato ta mamtina matu lo fa ngai na mai tato frequency ta se ono te smata fa mo ma nei o la se ma durta e to fine te lo a maua le koko esi wa le te lo le ia koko le maua nei o ma so ia marin to su ese koko Moni ale fe watele fa le o ma fa le sa mo ni koko esi mai la malesi foi le sui e foi le tau sa mi lom tu ma toi ma nei o le si ma luta ma nei fai fut koko le sa tama fai go fia na man vafi o tama na lo le lunch to ya lo foi ma le afternoon tea la to ya mo la to fai me na afternoon Tret on. Wai o le stanga tai wan tona le tolu o le breakfast o le malu tau o le lunch ia male tau tau la fiafi ai la mena pa lange no le fai o le afternoon tea ai le yo o le temi o le ia ma ne tama na malu le kokolesa ia se me fa koko mani o le vai salo le fai mai ia so valu tau fafo ka semana ia va ile ia itele ia so sto inga manu time for enough susu ia il tau ma fatina matama ai se malolo me police ta tu va vivia ganen tau ia kokolesa ai fa mani ui we va ile ia fa ausi we vai mani o mai tu langa malu tau manuia malu tau man tu fala au tu fala awani ngalo appointments ma fala au nei tato mato tua ma nei ya le nao le kokolesa i nei te mo malu tae fa te atu ni so tatu panga
o le vaisalo o le kopai koko ia ua vai ausi tele o isi maluta mania ia ua fo ile nei tai au le foka tamafa le tatu tunu ia le utale tu le valu ia le utom fai mai tatu telefon mai Samoa ia la tomua atu tatu telefon ia i New Zealand nei tapeneina ia e Savirina Casiano usi mai le whaafonga le tatu tunu i tatu telefon nei fo i tai au whaafitai. Whaapoponga mo telefon ma le si ufonga le lau mo le nei tai ao o le asofito Februari lua fe lua wha. E whaitau afe tangata na sāwali e tūlanga vai o i la tauna ulua i sainia le te tiriti o Waitangi a o le i o soa e le lai le vavea o ananafi i le taiminanga i atua i le malai na sainia i le whiangainga mō sauninga whaamanatu i le nei tau sanga sa o la tau whaalolongo i la unga mai whaife au whaapia ma whaitaunga mai le tuspa ia. Pe ona whaitau i nei whaipule maniso sui filifilia na whaangiangia i a la tau fua o tino ranga tiratanga ma le te whakaputanga mo le hikoi. E tasi lava le au sa o la tau whaaleo tele i le solo tele mai lava ina yaso i o tuanai i a whaaloalo ngia le whengainga toitu te tiriti. O se tasi leo aso whaamamaluina o le Waitangi pito sileo na tumu pe a fua i tau sanga ua mawai. Na lipotia na tutumu uma whale tali malo pe ta ile i tau fie tangata mailo lato awa ya tele to malo Bay of Plenty ma onisi na lipotia na momoia lato ta vale. Sao lato whaamamafa le tau o la lato tau longolongo ina ia tau sisia le te tiriti o Waitangi. I Wellington i le asona na whina saunoa i le pule nu utori whanau i whaatasinga safa i e whaamamalu a tili ai le aso le Waitangi e whaapea ua whaamata uina le whiangainga i le whainga malo o lo i nei peitai o le mafuanga le ua sili atuai o na tāua lo lātou o mai whaatasi e puipuia ma lango le te tiriti o Waitangi. E lata ile lua se lau fale whaingaluenga o tau fia pe whaamalolo le tō maua lato lai sene e mawhaiono lato whaingaluenga ina ni tangata mai fafo a o whaawa waise so enga le whaonganga si seo visa o lo so ena lo fisa whemalanga inga New Zealand nisi fale whaingaluenga si se lau onus fulfito o lo ieo lato lai sene i lalo le pol kalame o visa i e whaapito mo tangata whaingaluenga mai fafo e au sia ia inga ua mai o na whaata atitiele o fisa sa amata whaia so enga lo fisa ina ua alia e ia yuni le tau sanga taluai. Ni popolenga e winga ile leanga le vainga o tangata whaingaluenga mai initia, Saina, ma Bangladesh e yeili poti le whaita wafi o tupena tutongi e tangata mai fafo e talo sanga ini o lato visa whaingaluenga peitai na umane o tau lea ini o lato tupe ai lea i fo ini o lato ngaluenga. Talo maile na taimi e se lau tolu sifulu ono fal whaingaluenga na tau fia avanoa. La tau te whaafaigaluenga i nei tangata mai fafo, ma le isi to o 5 na ave esea le tō maua la tau lai sene. O lo whaanga solo pea isi suenga i le isi se lau ono sfulfito, pe ona ta ola ofisa whemalanga inga, o Novema lua whelua tolu, le ana loka i nei se tangata i ona se pāma se whale ainga i au kilani, i lalo lava o lea mata upo. Wa fautuaina tangata o le atunuu, ina ia awana i loto noa i tāpenanga pe atutupu mai ni whaalavelave whaalena atura titele, ai mai se lava le tali tonunga o loo iai. Ile le lava o fesosani titele ma whaiona tali vave atu, pe amo o mia ina i tūlanga whaapea, e la loi folfase lau 5 le au whainga o tangata, ngā lulu e tō maui au nanga, e tali vave atu e whaatino fesosani pe atutupu ni whaalavelave i pūlenga whaaloto i whale, whaapea ma le atunuu. O tangata i mua tali atu i ni whaalavelave whaafose e yei vaenga tinei mu ta avale fale mai leo mai lato e foi na fua la lato sosani a tutupu ni whaalavelave titele o la lato whaamumoi ni aso mani nai vai aso e ave le whaasaunga o tangata o lo ini tōlanga la mati o lato soifua ma le tufanga o mea mo o mea vave i se whaamatalanga na to ina atu le minista mo le lala e pule ina au nanga e tali atu i whaalavelave whaafosei sa whailo atu waile tūlanga o lo iei tupe le taimi nei mai tusa lava po ni whaalavelave la iti e matuale ngā whatia lava ile la po le amatanga lwenga
sa muli mawina ia whaafitauli i le taimi o le whao kapili elu le tausanga talwai. Ma sa tele ta maipitonu o sa motusia, ma le mau se fiso o ta inga ma ila toina ia so muli ane. Petu sa malefit se 10% o tangata New Zealand, eno nofo i vaenga i lata i le Sami, ma le lata i le 10%, po o le a familiona o tangata, eno nofo i sone, e anga i ai pe atu tupu ni tsunami, ena o le 50% o aingo le atunu, wa mai o na ta pena la tau fuafuanga i whaatino, pe atu tupu ni whaalavelave te tele whaapea. Sa wha o atu le palemia, Christopher Luxon, se fe au e whai ei o ia masui o tangata New Zealand, ila na fionga le tupo peritania sa lesa, ina ia vave se taimi e toi whaafo isi eilo na tino malosi, ma isa ngā se le kānesa wa fiai pio na whaailoa whaalawa i tele, ele ai ngā tupu le asoa na nafi, e whaapia fo ita i o isi malo le lalangi e au fie President Joe Biden, o le United States o Amerika ia la tau whaamanianga, ina ia vave toi whaafo isia le malosi i le tupu, sa ta ui se whaamatalanga le ai ngā tupu, wa amatatonga fitinga e tu sai mawhautua ngā fō mai, matolo po ai ti ute maasani o le tupu, i e whesanga i ei matangata lau tele. Ele o ta ua po le ali tu ai ngā kānesa na mawiso suenga peitai na liputia le Reuters, e ala ini whaamatalanga nisi e iai le sootanga vāwala lata ma le ai ngā tupu, e whaapea o se kānesa o le polo se tate, o lo o mawhailawa na whaiani fōnu tanga ni tupu, i lunga fsota inga whaate konolosi, mai le ini fōwhanga i tofieni Councillors of State, e suitulanga mo le ai ngā tupu le taimi nei, e tu sai ma le poti. O toi te tala le State Highway tasi i mātua Canterbury, talo mai le poa na po lea na tāpuni ai o na ose mō tele, e 5 hectares o le ele na mui tu e lua le awala tele, e lata i Waipara, masala tala ta tele i nisi o pou e le tise, na tā o le vaenga e tali atu i muum whaalawala whaafose e, o mawhaio na tinei le afi, ai o lo iei pia nisi vaenga lo whaamauti noa e matuata pēle lei, e se fululua ni whale sa motu si eile el tise, o na sa whaatonuina le fensi na ia tape mo le saunga le mua lau whai ngā luenga, o mawhaio na toi whaatanga tangata sao e se mai, i o lātou whale, ina ia toi fo i atu. O le Asia seatul sui palemia wa samana ia Winston Peters ma le minista mo tangata Pasifika Shane Reti i Samoa tonga malea tukuki i le vai sonei na sauno le minista mo tangata Pasifika o se avano mo New Zealand whaawa wai na whaamalo si atili le sotanga wawala lata ma atu moto le Pasifika ma na sauno fo i wa samana ia o le Asia singo le atu i whaamalo si atili le tau maunga New Zealand e tali atu i mana onga malu i tau o whia ngai ma le Pasifika. E wheilo i atu Peters Mareti le palemia le tu mau tonga ma le palemia le atu Cookie Mark Brown whaape ma le tamaita i palemia o Samoa le fionga fia mena o me mata afa. Inisoli poti e tunu i fafo na te ena ni whaamasino se to'otolu i se whaamasinonga o talo sanga toi apili. E leito malo le Columbia Circuit se talo sanga Donald Trump e whaapea e le mawhai na mōlia ina o ia ona o ia tua inga e whaasanga i ona tiu te ili taimio avea ma presene na ta ua le whaiunga whaamasino e le mawhai ona o lata utalia ina le whaate e le official presene o e sa i lea tulanga tofi i lunga atu le tula fono ma o so se avanoa lava sa mawhai na pui ai Trump e le mawhai ona mōlia i le tula fono ma ini soni ngā tula fono a o avea ma presene e le o mawhai ona pui ai o ia mai mōlianga i o lo o whai anei e tu sai ma se whai unga le whaamasnonga o li putia le ono toi apile e Trump o le o whai unga o lo o malo lole mta upuse ia o atu i le aso sifulu o Februari e tu avanoa ia Trump e toi apile le whai unga a le whaamasnonga sili a le United States. I taalonga, o lo tulanga mua pele au soka le Phoenix a Wellington e ili taamilusanga le A-League ina ua tutusa le taalonga ma le au siampini le Central Coast Mariners ili asoa na nafi e lua ai o lo mawalunga ai le au le Phoenix ili whaatulanga ngau au mo le taiminei mai le ito e whaia ina maiana taalonga e ono ua mawai atu. O le taalonga le vāni o sila Mawherika i sautia i le kilikiti lea na whaawawa na nafi na avea ile ali i tau Kane Williamson ma tangatalo na 5 ni o sila mawhaiona o atu le lua se launi aina te tāina i se taalonga whaitau lia e tasi ma o le taalonga mua le peo na whaangasolo i tauranga i le asoa na nafi i le vā Mawherika i sauti. E ua sauwha i mai nei Williamson i le tūlanga sfulitolu o tangata au siale ta i se lau ai i ni taalonga whaitau lia ta i tasi. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga le tai au.
Toi whatalo whatulu tātou tunu ilo ngā tutonu le nei vai aso, e se whaopoponga o tātou telefon mai Samoa, o se mai el whaafonga. O sile le fionga le whawhatalai o le maota, le fionga papali ili o te eo ma se pao, o le whai unga le whaamsinonga toi apili le watu ina mai, e le mata upo i le vao i lanto manisi o sui whaipule to lua o le pāne mene. Wa te tau loa na whaatala noi na wawe le pāne mene se tasio whaai unga le whaamsinonga. Wa fia e se tasio malusi anga le tula whono whaavai o le maota, lea e whaongai ne whaamalo lo le tu mawai se sui whaipule, pe a whaina te whaalini winga le mi ngau i le pāne mene. Na whai loe le fionga le whawhatalai i se pepo whaamtalanga, o le whaai unga le o toi au mai e le whaamsinonga. Wa whapea i o na whaale au ngā ina i e le whaamsinonga o tātu sanga toi ilo, le whaamalolo ina le tu mau sui usufon ma malu e to o lua i le tau sanga lua hawhelu se fulma le lua. Le ngata i lea, wa whaatu mawina fo i le sa i linga ma le whaai unga le whaamsinonga ma walunga. E te tau wai o na toi maua te tongi a sui usufono, lea na whaai loa manino papadi i le pepo whaamtalanga, wa maea o na whaatino, ai na tui nātu se tapula o tupe e te tau on te tongi atu ia i la ua. Na maea o na ilo whaamaumaunga le pāne mene, na mawai le ofisa e whaapea na whaamalo lo le tu mawe le pāne mene le whaawawina o ngā rue ngā se tasio newspaper, mo le tolu masina i le awhi visa lau valu se leono. Mo le muliane na ia whaamalo lo le tu mau fo sui usufono le pāne mene, na whaamao nia winga le mi ngau i le tausanga e awhi visa lau iwa se fulu, lua awhi ma le wha, ma le lua awhi lua se fulu i lano o le malu si ango tu la fono tu maua le pāne mene. Na whailo manino fo e pālei, o lo ia manino ma maala ma lama le le whai unga le watu i le mai le whaamsinonga. Ma i le mai e o le longa al whaamsinonga o le whaavai o lo lua i tu la fono na pāsia, wa fina ngalua e whaapea o le lape le o le tātou tu la fono, e mafo mai taru mai o na tōtua tasio Samoa, ma awai mai le pule whaatonu ma whai ngā malo fau, na o lato whaongai na lava ma whaatino i na ngā ruenga i lalo tūla whono tū mau, na i lo le whaongai no se tūla whono le pāle mene, e pei o le whaia lea o ni aia inga whaapitoa i te tono le tūla whono, o pule ma tūla ngā loa ia le whono a wau whai tūla whono, a whaiva se la wono se fulu. Ma o tūlanga i na whai loa i e papani e leo ato toa, mai mana o mie lo le vave ngā yoyo le pāne mene fo ia, au tādi ai lea tūlanga ua whai loa mai fo i e le whaamisinonga, e iai i le whono a wau whai tūla whono le malo si anga, e whai ai sa na whai unga, e tusa ma le tūlanga ua wha lawe i na ia na whai unga whai i to tonu o le pāne mene. Wa tali le fionga le minister ma le wale le leu tūstala, le fionga olo a fiti wa ai, e se tusi wa wha ai loa le company wa lele le e New Zealand, na so aina se meitua o lo a olu SML malai wa lele i whale olo. Le fsilingi ai o le fionga le minister le tūlanga saong le mu e au fia i male paolo si o miain malai wa lele, au lumana i ailtani ngā maa lo al tātou o tunu u i le whai ungol tu sanga. Na whai loa le fionga le minister, o le aia siaki le pūlenga o malai wa lele se reporti o lea mata upo, ona ele i oane i a te ia se reporti e wha te tau le wha le tono. O tūlanga fo i le pā o lo si o miai le malai wa lele, na whai loa manino i le fionga olo, o lo malu pui a masaonga le mū le pā. Mai ua lewa i le i tue wha longo i se wha alwelawe wha peo tūla i mai, e pe o na iai fo i se tasio wha lele na la vei se asini, masalo po wa tolu se fulto sanga telu wai. Ai i se tusi na whaai loe le puli o le company wa lele le New Zealand Pacifica, ia Brent Roxford, na i whaai loe ai wa umana whaai loe se imeli, i le pulenga o malai wa lele Samoa, le matanga luenga o tina i te tele ma wa lele Savili, na wha mau nia fo i Brent, o le whainga malanga le wa lele le New Zealand iwa i le asoluse funma le whao te sema, na alia e mai le wha le tonu e pe ono lātou ripotia. Na tau nu saonga le muna wa le New Zealand e le eise wha lave na tula i mai, a lo lātou ripotia o le mata opu i le matanga luenga i Samoa, mo le saonga le mu o tangata whemala ngai.
E se whailo inga lau tu stala ma le whaurulungo le tanga luenga wa onga, ai au Chris Hazelman, le ia tōlau lau ina ai le whai unga osu e ngā whanau, ma le au whai o i lātou o le au whale atu i le Universitea o au Samoa, i le vaenga o mta au po whaavae, whapea fwoi mai lātou i Porkalame whaamtātai se ese. E awhetol se lau ma le iwa tamaiti o lau ala asia maka, e mawhaina lātou ulufale ma le stala, i le Porkalame Foundation. Ia, ma le 5 se lau tolsu ma le tasi tamaiti, e mawhaina lātou ulufale i le Porkalame le TVET a le NUS. Tusala lai tate o lau te tal no atua i le criteria ia le amai el tatu university. Ia, le la le o mawaila. So atu fatasi la. Lona winga mai le suenga lua olua tolu o le tātou sasala si e iwa sultasi pasene o tamaiti o mawhaina ulufale i le Porkalame le NUS tu fatasi le Porkalame Foundation ia whapefo le Porkalame le TVET. E le iei tele se senga o whanau ulufale i te tono le Universite le tausanga le nei, ma le tausanga umawai pe anu whaailoa e au. E lua afe ma le lua se funmalitasi whanau o le tunu umai kolisi ese na sue isu e ngole sasa la si e le tausanga umawai. O apolo ina se tasi o whaamasino le whaamasino o whaaitu malo le fionga Leota Raymond Schuster le pūlengo le whalpuipui tan malala e na ia sui se isi poto e tau fia ele tamai a Sam ona o puipui ngā molo na saunga le mū. Fantasi ma se fōmai e na te vai lona soifua maloloina ona o lo iai ni a fianga i lona soifua maloloina ma ia se a kia i ta i tūlai a so uma. Na tarosanga le fionga le loi o lo tūlai mo le tamai a Sam ona na ia whaadia i lumo le whaamasinonga o le winga tau whaamata wa nisi sa tau fia whaatasi ma le tamai a Sam wa fuai o na tarosanga ina o lona saunga le mū. Na fōla sia fwoi e le fionga loi o lo tūlai mo le tamai a Sam o Sam sa whaonga ina le mtanga luenga o leo leo e na te sa ilia ni whaamamonga ma ripoti le mtanga luenga o leo leo ma ua iei nisi u whaafat pui pui nai i ripoti ave whaana na e Sam anga i leo leo mo i la tau sa sol tula fono. Na visiringia fo el whaamsinonga le loi o lo tūlai mo Sam pe au fia ila na talo sanga le to lua le tamai a Sam ia sivai e na ia tani manino e na te le mana o mia se pui puinga. O le aso lua o le vai aso fau o le atoe vala au ele mata au pui lumo le whaamsinonga e loa ai pe te tala i tua i la ua pe le ai foi. O tala fawia mai lo tātua tinu, manuil ni ia soi fuafuanga ma tiuto le a whenga iai, fa soi foia.
O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ilunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. E le tongo fia le toi tāpera atu le whanau ia onga o le ritu sanga, a o le ua mau le whaamama avenga mai le DJ Sao. Pea e marumalo ia lantou sei i aso fo Waylay Taitasi. E le mawha ilonga ta i 5 selang tala e sei ina mo New Zealand. E le mawha i ilonga ta i 5 selang tala o le ase ina mo Australia. E mo fo e au a inga i Samoa le 5 selang tala. Pea maruia o en i le sei New Zealand o Australia. Na le whaatau lava o se top up luas futala pe siriatu. Mai fale o loa i New Zealand ma Australia. Po longa fo i o le www.digicelinternational.com. Mo soa wanoa i le dei sei. E anga wa fo i lantou e whao ngā ina le tautua le ClickX Pacific e lafo ai se leni telefoni Digicel i le dei whaapitoa. E ia inga o le dei whaapitoa. Nisi o whaasisilanga le teime o le tae au, whaasisilanga nei mo le mawhtanga whaithi au, so whaatasi Wellington Porirua Manhattan Valley. I le amatele ma le whaaloalo e te tauai, e walawa tuai le paia ma le mamalu o whaafenga uma ma whaletua o le mawhtanga whaithi au so whaatasi Wellington Porirua Manhattan Valley. O le a whatanu ina le tātou aso ta alo, e peo na fufuina i la solua, aso te fuma le tolo February le kalesia e whakasa Cannons Creek i Porirua. Mai a amataina le afo le valu le taiao, i le tātou sauninga lotu, i ono sooi lea ma le tātou mālu le taiao le breakfast, ona wha solo ai leo le tātou por klame wala amataina o ngā luenga, o le neitau sanga ma le whalo lava whawhatai, sai nia le laulau a whono. Le stato fasisilanga mai le tato a o ngata polo Samoa po le Wellington Samoa Golf Academy. E fasisila ma le whaaloalo atu le paia ma le mamalu o mātua o le tato a o ngata polo Samoa le Wellington Samoa Golf Academy. Le awa tatala le wanoa i restala mai ai alo ma whanau e fia awai i le a o ngata polo Samoa mo le tausanga nei. Mai le taifa tausanga le matutua i le sefulu valu tausanga. E te tau fo iona toi ristala mai alom whanau sa awai le aonga tā polo i le tausanga taluai pe a whai e toi fia awai i le Academy i le tausanga nei. E tapu ni awa no mo ristala i le aso sfulfito Februari. Feso tai mai pe text mai le olua o wha tasi wa tolu fitu tolu. Mo ristala pe lafo mai se fe autustusia i le Wellington Samoa Golf Academy Facebook page. O le astona i nei, aso se fulo Februari, e amatalia i tatou le sona mua o ngā tāpolo, i aone i ngalo nei tatou tamaitia nei i tausanga le o te e tāua le toi fisota i mai pe afia, toi fia ristala o nolo o umil tatou lisi whaatalitali. Whaafetai sa inia lea o ngā tāpolo Samoa i Wellingtone, o le Wellington Samoa Golf Academy, i lalo le whaamanumanunga a le si ufofongo le Laumua Trust. Malo whaafetai tu fine ando na ua, fola fo inisio fa si silanga wa fo ile fa formal tanto tunu lo puili fo inisio va nga taua e pe una i tatu fa si silanga le timo ta auto lo atu fo male fa poponga mo mo tanto telefo e matatu tala mai Samoa ia ile nei fo ia solulu te wa fa poponga le tu la even town nei Moni le ia mana ia telefo ia ni si fo vai nga taua le nau mai ia i telefo le usia Savelina Marin nei taiao a mata mai lava ile mawa e fo ia o le tapenanga fo i o le celebrating o le Waitangi Nafi le na lua tele na lua fa so atu ai ma le tuanga nei a Jerry io e mawa el tulanga nei ile so Nafi la touia ia wepe i o le so Nafi ia i le taiao le whatatano i le tātu li tio tūlango o le meolo ia le tero whina ngalo tangata Māori le o i o lātou ai ata tau tūlango le kangana ai mese o tūlango whainga whaavai e peina whausia ia i le nei fwoi atu no New Zealand ma mea nei ele polo misia le whiangainga lea i le tasi walu wha o ia ai peu tele ana la alwhenga malo fōlea
Ia e whaalave i nisi o tūlanga ne. Ia e pe ona tātua wa aile aso anafi. Tu sana mata le lotu. Ana ia. Ai na ri te talo. malama. E ri te talo o tōn service. E ri malama tai hau. Ai whaalongo longo i whamatalanga tai ma vai pena. E ia i se au ngai le angango o le whiangainga na o sia. Ia au te malole o David C. Moore na o ia na fofoaina le tūla whanu le tau whaawhile o le principles. E toi tau whaawinga ia le angango o le tūla o le whiangainga. Ia e se voi ana te talo. Wala te talo whala ua i tele vo ili. Ia mo tangata uma. Ia mo tole o te talo o le lotu mere whai. Ia e mono atu ama meana i ile mana tu whaporkiki. Ia ala te talo i le atu. Sa o le peo vaenga mata inana na whipena tuli mata i fo i tangata el toa tele. Ia le taimina sau noa ia ai mesea ia le tai o le act. Awai e se fo ia ona ia ona ia manatu. Ai a tato lawa i pori rua marima na ia tero le toa te fo le malo la tunu o Sam Whaiona awai fo i whatasinga nafi. E se fo le mana i o fofuanga le tato pulenga nui ni pori rua. Moli, e pe yo le telo whawhiwhianga la so nafi. Wai atu fo i na e mole vono e alo i fo i ia le vaai la tu i nai i whitiria. Te sa matu hawhi te ipa uele i loa au. Ai mana ia o le tala fo i lea o na liana whasala whasirisila la vai pulenga nua tato. Mana ia mo ainga. Na me se alum whanau Sam Whaiona o atua i le shelter le i tua i whitiria e o voi le vaa fo i lea vaa alo. Ia taimi mo fo i lea woa i alum whanau i le fo i vaenga e ta o le waka tua pe a le whailau tua. Ai pe o vaenga mata ina fo i lea o le malo pui o toa tele o li malo. Ia ma vaenga fo i lea le ami. Pe o puinga o tangata sai ai nafi i whatasinga le na whaila lo. I ono le tutu whatasi fo i le whaalolongia ia le waitangi pe o le nau mai ni Savelina i talafo. I oe tā ua i o le vaenga ua pe o le waitangi. O le aso le pe i wau sa moa i le tuto tasi. E i le aso tuto tasi nai tutuila e fo ia America i lato independent state 4th of July la so whao i ulai. Ia o tato i Nusila pe o le tato waso wha vai lea le aso na o se le whianga le wao tangata Maori ma Nusila. Man malo Peritani le lava i tau tasi van whao. Ia le whamanatu i tau sanga uma le aso ono o February. Ai mana ia tato te tala tato le telefoni le whitai au wha fōma wha le tato tunu. E nei mata opu mani e fui tātu te whaaso ai. Ai fia fina ngalo fui te whaaso mai i tāla tu whai tātu le ni telefoni 12 lua o whaatasi le numera. O wha 12 lua o whaatasi whafuane o Wellingtoni. Ai mai taua le tele o asa whanauma ia mamaliu. Ia o le tūlanga masani a le ua whai masani i tūlanga o maliu ma o mei o moli mau. Ia, e tele ana whai moli mau i maliu ma ia family service o sauninga whale ainga ia o sauninga hoi leo to sauninga o le tangata. E tele ana le whaalonga whai moli mau ina le o langa ma ai o le mea mua le wawa ai whai te min nei o te ulo whai malo zato tunu upa o ma wale tu langa le il whai ngole o moli mau i la swanau i la soi force tangata. Ia. O fau whai le wana na matu i sisi tasi o asfana. A fe mai le tala listo inalna. A peata i tai ana o le maliua e whai muli mau. A tu sa le o mole mau mai peo le moli mau o se ason maliu. O le tangata lea e whapea. O le mana tu ele fesili na leita hea. Pe te lango ina le mea leo le whai o le moli mau ala soi fo bertangata. Ia wai le atu risi tu. Ele tu lango na bertangata le lau moli mau te moli maliu. Sa o le. E sa ola mari wai e tu salata au. Na ile si ta mafo i varus futa usanga na Whaiona au ai atu ila swana. Ai wa tangata o wala au mele le fonga le asoe. Po i fia moli mau. Wala nei lao ai famele tala toina. E fia e toina o fia ile. Whaalongolongo atu i moni mau alan whana. Uma tangata le ai. Mai sa ola lea. So la e lango e toina ia moli mau pea. Pea whai ilo nā soifua. Ai mana i o tafsiri mua na. O tafsiri lona lua. Ia po le alau retirement plan. Mo i la tau lea o walata i le onos 5. O le asa fuafuanga o iai
ua tu isi awa taimilia pe ai ausia no ono 15 tausanga o le ilitaia mai nganwenga. Ua iai sau fofuanga o lea foi sau fofuanga a tonu foi fa atupu manatu foi mafsosoani foi inai tātou tangata ua leo lea ausia le ono 15. Ma nei o tau o fesili le leita o tūlanga foi le retirement pa sa moi no le temile marolo pensione ai pe mo marolo mai ngā luenga ma tūlanga fe au masani ele o langa la tau ia mai tau ina palalangi la tau ia ma la tau foi soi fuanga wale vana se fesi na tupe vo le fa ngala mo temile ia e foi tātou Pasifika tātou sa mo wale va foi ta pena ma o vai ngale yo tu te me pensione ai la wisi na tupe vo le ta fa ai yo o pe o le si nga tele ale va ngale temini o te retire lo walu Samoa o te no foi Samoa ia mo fai mo sau ta fa Samoa ai ma nera vai ngai e te fa so mai o isa ta pena nga po e ta pena ma le tulanga i te te manolo o le tangata e le manolo e o mai fa va ura io e ha galue sa le ai mana io pe o tula e mele fesili na po le ala fuanga po o ia isa fuanga msa por kalami ia pe a retire po malolo pensione. Ia marere fesili na tu de tato fa fonga tava lima lo fatasi e il tato fa sol le foi temor taia. Pete la lo ina me fai mo lima. E o sefu. Na ia tu fai le si mo lima. Tu sala e taua ia wale la fa lo tanga tele la mo lima fu le ia la so fu. Pe mana ia fu na. Pe mana ia fu ia te rola tu. Ai fatalo fatu mari te ta wona fatalo. Ia Patalo fatu si o anko ia filma lo ata e Mary leo lo mafuta mai i toke lau. Lord si fu. Moi pai ma Lord si fu manuia ma lole fafutai le mafuta mai por kalami. Atara fatu sunga ia lupe a Melina Watsky le mafuta mai nai Sunnybank Hills i Brisbane. Atara fatu fo ile tina ia Betty Nancy tia le mafuta mai le timor tae ma Lord si fu manuia fafutai le mafuta mai tatu tunu. Na utala tatu re telefoni. Ar pespesenga nei mai ani seta fale moe ia e pele o sa mo le loto. Io e fa solo nei a fa ngai lo langa ia lo il tatu van out talo fa la malo si fua alo la va so fua so ga mari pa per foile to fine ya talo fa lu ia li malo si fua mo via alo wa martai au wa via la fa sai malo ia la so fa so litai ia le ri pa tai lo na ngale le mo lo na lo fa e nga le nai tu ol tato wa inga lo mo ia fo i ma to bi ia le tu tai me uma ai ma le yal ta u e se fa ya tu mo la ta le marima ma ana ile me ala no fia pe arwa ta tu te mai ia o ruo o tangata na o ruo o ni alo mani fa na una so fu i New Zealand o le ruo ngana o sidi atu le ruo fa sa mo i roa sa o sa no mai tama o le o ino o wa o ngai i da o ngale le o le America Samoa a be ila la u mata u pule se tasi fo yo tamari o sai de vai ngale ale force America o le to ina la sa ave ama ta te ia mo meo o fa i te tele fo ia malo America ona pala wina le America sa mo sa u fa wa ia le mata u pule o le musika ta ave ila la musika Maria e todos futau sanga to ina le malo America e di ta e tau ia le obamba yo le tau e Vietnam sa indi file mu ai a to fo e mata sanga to ina
le tolu sepulu tausaga o lona pulu litaea ia faamatala lea e motu ve'avea le inoa o le toiga e afia mai le one lua sepulu tausaga o tiu teitonu o Berlin e lē va'ai se Samoa e lua sepulu tausaga o tiu teitonu o Siamani ia lē va'ai se Samoa ga o mea uli palani ai fo'i mai ai Samoa o lo'o ato'atoa o lo'o lelei lagagana Samoa ae ofo lona loto i le tele o tagata o ae maise lava e pei fa'atatau fole a tatou Samoa sifo e malaga atu i Amerika e fo'i mai Amerika pena o le tolu tausaga lima tausaga ae o mai ua lē ua ese le fa'aleoga upu ioi moli la'u tala ia aurua o mautalaga lena ale to'ina ia te au o le mea lena e na upa asoa tua pe alua tute mai o lo piafia le gagana Samoa o lo lua e a ena le tagata e te tau fo'i ona tau la amua ia tatou le tatou gagana o le gagana mai le atua tai ioi tatou o tagata Samoa e ao fo'i ona tatou malamalama ai mai se ale tatou tuma le tatou fa'aloalo e lē mafaina galo ia o la'u pa'asoa i le o mea o molimau ia o tele ailoga e fetauina faisa molimau o se taga ia ua ia e lē ia matagi tigalo o le atunuu pau ale mea utelo e a'u le mea nei o le molimau a'u e lē o a'u talu lo'o ola i le faia so o asifanau marima na o le tatalo ai le atua ma le eleni ale fa'afetai ai le atua ma le eleni ma le ia po se pa'i fo'i e ina'i ai ae pau ale mea utelo e a'u tauna fai le melo la asifanau o le fa'afetai i le atua le fa'afetai lava a le molimau ia e lē afia matagi a o le pau ale me tau iai le o aso ia marima mana i te tagata pe a tu'umālo pe maliu ia e ave le molimau le faise'au e lē faia se'aipa ia ave lai le faise'au auā e fuafua i le faise'au e koina molimau fo'i le tauna faia ia fai mai le faise'au le molimau e lē faia se'aiga ua tatou va'ava'aina le vaitemi nei marima o le tele molimau o fai nei o molimau o le matuā le e fo'i lele ua fai e tuloa Samoa o le matua pepelo a isi molimau ua fai ai mavi'iga o le tagata a o aso ia na ave le faife'au na te faia maia le ia le molimau auā e mafai le faife'au na lē fa'a ia pe o tulaga na sai ai a e pule lava le tagata ia na maliu se o tina e le mamao atu e iwa skulu 5 tausaga talofa ia sa fai lau molimau ia e lea ia se o tatou e le nei uma tatou tina e le te tatou toipua maola mai le lalolagi nei ia pau ale la ia manuia le lau balaga tina fa'afetai lo uaga lelei malaualo fa'apau ale na manaia pei o lo'o mamalama na'i ai e manaia le faiga palagi lei ai a o le taimi o le maliu po o se tasi na o tala malia e fai ai manaia e lei nisi le fai ai ia le tulaga la koe le simata'u po mari malolo te malolo retire ia o a'u la le fato'a i le maua o tolu le tausaga talu no'u malolo mai no'u ma'i no'u aono sepulu ma le fitu o tausaga malo Sa'o le sa fai lau tupa i tono le kampani ua tolu sepulu ma tupo tausaga talu no'u faigaloga i tono Niusila ia sa fai lau supa e uma mai la sa'o mana'o foi lele ina ia atolo o fite fulu fa'ato'au i tae ai ai fita i ane ua maua a'u i le ma'i au mai foi le ma le pepa le pole au ono nasu ma le pitu ono pitu na o tausaga au mai le pepa le pale mai le tauno o toe whaingaruenga o toe pa'auauina lau galuega o malolo ia lau i tae lona le taimina ia mari ma hanai le pero utala le fai fa'apogaga le tunu ese le manai o le mamolo o lou nofo ma tāofi sautupe fo'i lele auā le lumana'i manaia e
mori ala fa matala ngai tu ti alo se la wa pe la bena ma wa mai nga wenga ai ya ko ya eno lima o siklim na pe ma mai al company sol e ma wa ya le lo tio o saulo lea to tongi ma ai tala al wa le sidi mas tu wa pe tu lo wa mali to e se la bona tu ko tu wa lo la pana ya ola yesu sto pali o makua ai what we find now ai fa beta mati e de ilo po pe no ko ni sira pe Australia ai sei ya ole la bala ta ti ai le tupe e fa ta dia la to fa mai wa o ke le mana o te pali o makua wa ai a lo tu pe de la to le tupe ya la to ola wo Australia ele ile bana wa tu le talo fai le mea tonu ana le na matu le mana o fa to se fali ana le olanga ni e wa boni te o tulanga na o ya la to la sele ya ede ai ola ko tuanga le ta to tu ana le mele le o ko nga lu nga ma fa pu la ku saule ba nga le al supa company ya o super company afa pe ti ko to sanga o to company sala soli yoi maria lo mori maudisi onisi o uso da mo palangi to titia o le tai ko se la wa pere ya tupe o no palangi e le se be wa o ya na le ba se ne la me sa titire ide fo ide la supa ya o le si pitile na le to tau sanga na fo ina to le supa ai mai lo to tau sanga ai on school va wa pele bena sai di tua soli yo boni la fa ma ni le tua la sisi la mai ma na yeso do la fa so atu le ana ma mari ya pa mangui ale ko ya ko rua tai lava tanga fa popo pe isi mangia ma ya pa nga inga pe o rua pa pe kai de rua sa rua mai de nga sa rua o ye pele de nga ta ko nga le nga mai de ku so ku ma lai tai mangia le ruako o le fo ya so ya to tama lo fatu ya fa ma le tua ya so foia so foa de fa sorta mai le lu eli ioi vala mai mastone mari ia fa malo atu mana ia tele fa so tele fo ia mai ngata o fa so mai tama ona leua o leua tolu tau sanga talo na malo o le au le na mo le mai tama lu eli o le tulang fo le tau yo tau fio sina tupe e fa sao mai wa tai mi o malo lo ia wa vai le mo tama lima suwa fe na lu le tulang o fa mai no ana ta la fuma pena e pe au ngana au tio o nei vai ngol malo lo rita o le malo lo i fo la isi na me malo lo ai ia ta wa tele vai ngal nei mo le va no fa so mai ta tu tu torno lima lo fa tas ai vai foi la ik super company tu ir qui vi sei vai ia wa vai ngana fai tele ai foi o ise au na pena company lo ngalu e mana ia fa polo ho le mo tai mo lumana ia vai tu fa na tu pe ia ai ya ai mane fai fu ngal lumana ta lo fa la ma lo si fu le ta ya sai fu mangu ia la sunga ya me se foi le fatua ya ana ya ta lo va le sunga le lua batsila ma lo si fu ya nangi ma nei ta ya fo malo ia o anga we ki le va o le foi ni mo le va Titanic ai mato su en melango toli si vai ga Titanic ko ki a o shari va o mangi sila yo lai ya mai la fa solo batsila ya hasta imbra no ya ole e pe e ka ofisi de malo la tulu de tulanga meta mo maui monile ia e ile sunga fa fernanga sa o ile fitus fulu on tausanga fam na tuina fitus fulu de toina ya amatale pokalame wa tulai fartua ya wa fa solo ma tu fartua ma onalo wa fa ya la to morimau ya wa tu maisio a ingor fartua a ingor faisau sul o malo tu ro lunga faisau mai sa no ngar faisau e ui na la ngona ma
tia o lo to ona o faiola e matua ia lo mori mai. Ia o faiola I. O sa moanga ia si are sunga ritoina. O koma. E uina o faiola ri kinama le whanau lo mori mau. Ia ai tatu o ia whapea. O lono winga tu mai a tau i le loto re e moni ari sa noanga le taman se vai atu nei. O lo ia ile fese sa inga I ona I lo utarito nunga nawa. I natua I oa. Fai sau whaftai. Na o lau whawhetai I lo tina po lo tama. I le tau singo tai taimina whanau mai ai whaonga me papena. Mani. Ia, ai ore whaarwe lawe. O tu atu rewa no e whai ai whaftai. Ai a o atu rota ngata waru whamori maure mea. Peila ore tulanga na ia te au ia. Ia, e le leia isi. Ai, e leia tatia arusa ore muta aupu ia le tulanga pe. Pe ono te whai atu. Tatia pere mori mau ia e mo ia o le mori mau o le wha ponga maita maportina. Ia, o le ala o ngai whawetoi. Ai pe o taita na manatu. Na o sina whawhetai I lo te mapo lo tina. Mali. Ia, whawhetai I le atua ono ono na lofu. Nei tau sanga e tele o fua I te mapo lo tina. Ia pe o lo wau na manatu I tātom tau. Ai pe ona sau noa si o so ma vai tu lo. Ia I le whaia I le whina ngalo re tātu atu lo. Mali. Loko tangata maona manatu maona na ngona. Ia, ole tulanga ia o au ia o levo o ri kaya o le ko whinga ron. Ia, moli. Ia, a lere ia ko se o mosfu. O baila le au nganga o me pe o sa ngor ka male na viri maingi. Ma ngai o me o le umangi o le ngā ruenga a rai e le kupe e kua ia. Mani. Ia, o au ia ma ufofonga a whape o kia uria le o sulima o kausang. Ia wau whai akusa maui maana. Ia. O au taiminga I o le luava ia sore umiora walu le o uroa leo kia lui samo. Soli. Maria. Maria. Ewa. Waka le koe ngā whakia se whawa iaso po se koru vai aso. Ia. O rongo winga na o re kali a sila ia. Ngofo a New Sila. Le kai mila ngā ua maa kuku e pio msa ngoku fue makasi. Ia. Ia, o mariki ngā ka whawhau. O fui ni ka whawhau o wā o le o maro lo mai fiau mga ruenga mo ia sias. Ia pio na kai karanga e ai sopa moe e hui ngau. Wa umarka mi ngau wa yo ki koe fia fo isa mo ki ngofo mako wainga. Ai mor kai mini nei la walu le no walu ai de lua se lua ko lu de kausa. Ia. Ia o nga fai ai la fai unga o le nga fakia sa mo tani. Mali. Nei. Ia o kulanga nga me ka la ko. Mali. Ano whaftai. Ia ai Fapoku ko ala ulua la ike fapoku pe lo de pero barca espacio la wate. Esili atu. Tuto ke wolu li kaya lo fai se va e anu mo e ka ko ko. So le la li taia ia tasim tu fuele la ma ai ta la fu mai ia tasim tu. E me sha ko ia inga la li. Maruia na ia so ilo suka leilua. Leilua. Ia. Tua le tu ala fa lua ma me se la fai na wen. Ia. Lo pa ku fa poranga si tatu tu ia soi foi ma muiras. Soi foi ia. Tai. Sunga ia leilua ia lumba sila wopa mai o tatu litio e vai lei. Mai ia o ia wale te fia fo isa mo. Pe lua vai aso te fo mai au New Zealand le wi. Ma ia fa tuanga le fa yola ba ia le boli pau. Ai te noi. E ile stana lo fa lo Mana ia foi le mau. Sia ma foi le mau. A umala ia to le tina ta mai fa le umala sfano. Tu fa sa o tu ma fa ngolan mau. A o la so te maliwe. Ia fa sa o tala le o te tu sa le wa to te fa tu ta ma te polisi fa le fa ngolan mau. Tu sa na fa longan mau tina ile sfano.
Ala tu polisi atu tamal fa ngona moni mau mol maliu. On mali foi mai wai tangata e fai ala tau mawai nga vapea. Te le mana o e moni mau wai mai pa wai o tangata te mana o moni mau. Tu o takata. Sa ro ai dunga ya o ya talofa na. Talofa. Ia, talofa ya do lua. Se fu malvi. O fina ka ke le lo si. Nga ua lua whaalolongo iai, mea nga ua kua pasua mai ai a le lua, a le ngakai leo si kako kamamba kua fo i mai o i maskonge. Ia. Ia, ua lua whaalongo la iai. E se le manga ia. Ai, o la o kilo iai le me leo le mode mau i le nge whapoi ponga ma aswangau. Ia. Ia, whanga o ke loa e kaunga whaisau memories. Ia lo e ke saua mai se memories po se ia masau whamanguyanga. Naia. A pea ke le aula va pea ia a pe ke alu e whaise mea ke mga kua ilea kangaka. Pe va pea ia. O ke mga kua ngā zia usole ese le inguleanga ka mai ele ngalo va pe ele ngalo le usole ese la ikala fu ya ke niuma pe venga e ka una e ka mai menga pe tunga le famali ai ma pe fa lai vai le audience le pe la ka wa moi moi ia voi ia e ma ia foi lo wa le fa mesinga ko mai moni maula a o le aso e mali wai te kua ele malo ngaka ai longa mo so wa vango ke moni mawa sa oi ia wa ia a fa ia o le o ma yu mana ainga ia ma ko ko inga wo lu si le ia ia mori mau fa piko ia mali dia lava ia va ngau lo so wa bango ke me fe sa nga lo ku ala inga male martanga ka ngau ia ka lo ko mo so wa bango a te ave vo nga ke me fe lo nga fa nga ke mori mau ia mai ka ki o email le foi le uso po le vo coffee ese avoia la ngonga finga lo le la unha kilo ia funga le taua foi le aso bi soi fu au no tangata ba soi fu au yo tangata le das fa nau pe yo aso ie e fai uma me uma me umbele uma fai la kilo le retirement le lo kala ngoma mai tole mamma o uma le aso ai le ke kau make pole ase me fai la vitana ale poco o filikilo mo vo Carlo si ele lo vole li ai o lai ke no so fu pe sole ia o le mane mo e saula vitana o ke vilia ko fa lancho no tai mala tai o solo fa fe kai nga ia mala u va malo ia o lua o nga ke lua ku mau ai le ke o sa mo ke lua le ia se va nga la o si ke o lua nge ke o pa pe mai posi nge ke o fangi lo posi va pe mai ia mari i pinga le ke o sa mo sa o ka wala o yo Amerika ia ngale mo le sa bango ka ko ke lan so ta ta si le lo retirement na le planning ma nia ai va pe vola ana va pe vola va pe mai ya va pe mai la king po ai lava ya na pe mai ana ya lo fa ya le pule ya avo ya le pule le ko sambo o le o malolo mai ola ka o Samoa ola ave ka o mfafia o ia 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 mana bango ngame
ai o la unga ma fa ve va lo ko o lo o va ko mama o ko salo pe ko lu sumo ko ko Mane wa puk mama watu. Iyo ai al menga lo kilo ya ile retirement. Faftai. Ya pa ka jela ava pe umilo la malo si ai mo le pe. Mala wili to atoi mai go mari. Oi, na watu biaso dia. O ka fushi me. Então fosse a tu aí. Mama tuai mama, vai mama Maria. Elma, vai quero le lo pai si me ko. Nge yo fa bo me nga pe o sango mai ana o le wili. E yo ka ko awa o I ale mele le angishi de ka ke fe lo ia ka va pe mo le tai mo. O nga la fa ka o ko to kala me ma fa lu la ku pele. Wa no lo ile ko mai ku pe ya. Ala le tia fierti na na inga. Na fa no matina na inga na la wili se mai. Wili mai ma wa ulo mai pu. Ya manguen ya. Manguen ya so te pa so. Ya se fu ya. Se fu we vai le ya. We vai me tu. Ai o te talia o te io ya tu lunch. Da e malo lo retire mai. Ya te le ya tu wili. Ai. Ne uma se e bebe se bia. O ipu ate ba. Ona le tali tu la iva fa vo mertato tu no fa o tatu fa so. Ya piato te ri mai tatu fa salong en mai ayo tatu sal phone li foi tau. Tu mo si fongo lo moi woni tone fa tai. Toi whatalo whatulu tātou tunu ilo ngā tutonu nei vai yaso, e se whao poponga o tātou telefong mai Samoa, o se mai el whafonga. O sile le fionga le whawhatalai o le maota, le fionga papali li o te euma se pao, o le whai unga le whaamsinonga toi apili le watu ina mai, e le mata upo i le vao i lantou manisi o sui whai pule to lua o le pāne mene. O te tau loon whātalanoi na wawele pāne mene se tasio whaai ungal whaamsinonga. Wa fia e se tasio malusi angol tula fono whaavai o le maota. Lea e whaongai ne whaamalo lo le tu mawai se sui whai pule. Pe a whaina te whaalini winga le mi ngau i le pāne mene. Na whai loe le fionga le whawhatalai i se pepo whaamtalanga. O le whaai unga le o toi au mai e le whaamsinonga. Wa whapea i o na whaalea ngā ina i le whaamsinonga o tātu sanga toi ilo. Le whaamalolo ina le tu mau sui usufon ma malu e to o lua i le tau sanga lua hawhelu se fulma le lua. Le ngata i lea, wa whaatu mawina fo i le sa i le ilinga ma le whaai unga le whaamsinonga ma walunga. E te tau wai o na toi maua te tongi a sui usufono, lea na whaai loa manino papadi i le pepo whaamtalanga. Wa maea o na whaatino, ai na tui nātu se tapula o tupe e te tau on te tongi atu ia i la ua. Na mai au na ilo wha maunga le pāne mene, na mawai le ofisa e whaapea na whaamalo lo le tu mau le pāne mene le whaawa wina o ngā rue ngā se tasio newspaper mo le tolu masina i le awhi visa lau valu se from leono. Mo le muliane na i e whaamalo lo le tu mau fo sui usufono le pāne mene, na whaamao nia winga le mi ngau i le tausanga e awhi visa lau iwa se fulu, lua awhi ma le whaa, ma le lua awhi lua se fulu i lano o le malu si ango tu la fono tu maua le pāne mene. Na whai loa manino fo i e pālei, o lo ia manino ma maala ma lama le le whai unga le watu i da mai le whaamasinonga. Ma i le mai e o le longa al whaamasinonga o le whaavai o lo lua i tu la fono na pāsia, wa fina ngalua i e whaapea o le lape le o le tātou tu la fono, e mafo maitaru mai o na tōtua tasio sa moa, ma awai mai le pule whaatonu ma whai ngā malo fau, na o lātou whaongai na lava ma whaatino i na ngā ruenga i lalo tūla whono tū mau, na i lo le whaongai no se tūla whono le pāle mene, e pei o le whaia lea o ni aia inga whaapitoa i te tono le tūla whono, o pule ma tūla ngā loa ia ni whono a wau whai tūla whono, a whaiva se la wono se fulo. Ma o tūlanga i na whai loa i e papani i, e leo ato toa, mai mana o mie lo le vave ngā yoyo le pāne mene fo ia, au tādi ai lea tūlanga ua whai loa mai fo i le whaamisinonga, e iai i le whono a wau whai tūla whono le malo si anga, e whai ai sa na whai unga,
E tusa ma le tūlanga wa wha lawe lawe nai ana whai unga whai I to tonu o le pāle mene. Wa tali le fionga le minister ma le wa le leo tustala le fionga olo a forfiti wa ai. E se tusi wa wha ai lua le company wa le le New Zealand na so aina se meitua o lo a o SML malai wa le le fale olo. Le fsilingi ai o le fionga le minister le tūlanga saong le mu e au fia I ma le paolo si o miain malai wa le le. Au lumana I ele tani ngā mā loa al tātou tunu u ele whai ungol tu sanga. Na whai loe le fionga le minister, o le aia siaki le pūlenga malai wa lele se reporti o lea mata upo, ona ele I o ane ia te ia se reporti e wha te tau le wha le tonu. O tūlanga fo I le pā o lo si o miai le malai wa lele, na whai loa manino le fionga olo, o lo malu pui pui a masaonga le mū le pā. Mai ua lewa I le ito e whaalongo I se whaalwelawe whaapeo tūla I mai, e pe o na iai fo I se tasio whaalele na lawe I se asini, masalo po ua tōru se fultau sangatel wai. Ai I se tusi na whaai loe le puli o le company whaalele le New Zealand Pacifica, ia Brent Roxford, na I whaai loe ai ua umana whaai loe se imeli, I le pulenga o malai whaalele Samoa, le matanga luengo a tina I te tele ma whaalele Savili, na whamau nia fo e Brent, o le whainga malanga le waalele le New Zealand iwa I le asolu se funma le whao te sema, na alia e mai le whaale tonu e pe ono lātou ripotia. Na tau nu saonga le muna waalele New Zealand e le eise whaale lave na tula I mai, a lo lātou ripotia o le mata opu I le matanga luenga I Samoa, mo le saonga le mu o tangata whemala ngai. E se whailo inga lau tu stala ma le whauru lungo le tanga luenga wa onga, ai au Chris Hazelman, na ia tōlau lau ina ai le whai unga su e ngā whanau, ma le au whai o I lātou o le au whale atu I le Universite au Samoa, I le vaenga o mta au po whaavae, whapea fwoi mai lātou I porkala me whaamtātai se ese. E awhitot se lau ma le iwa tamiti o lau wala asia maka, e mawhaina lātou ulufale ma le stala, I le Paul Calamel Foundation. Ia, ma le lima se lau tolsu ma le tasi tamaiti, e mawhaina lātou ulufale I le Paul Calamel le TVET a le NUS. Tusala lai tate o lau tital no atua I le criteria ia le amai el tatu university. Ia, le la le o mawaila. So atu fatasi la, lona winga mai le suenga lua olua tolu o le tātou sasala si e iwa sultasi paseni o tamaiti ua mawhaina ulu whale I le Port Calamel NUS tu whatasi le Port Calamel Foundation ia whapefo le Port Calamel le TVET. E le iei tele se senga o whanau ulu whale I te tono le universite le tausanga le nei, ma le tausanga umawai pe ona wha iloa e au. E lua afe ma le lua se funmalitasi whanau o le tunu umai kolisi ese, na sue I suenga o le sasa la si, e le tausanga umawai. Ua polo ina se tasio wha amasino le wha amasinonga wha ai tu malo, le fionga Leota Raymond Schuster, le pūlenga le whalpui tan malala, e na ia sui se isi poto e tau fia ele tamai a Sam, ona o pui ngā molo na saunga le mō. Fantasi ma se fōma ai e na te vai alona soifua maloloina ona o lo iai ni a fianga I lona soifua maloloina, ma ia se a kia I ta I tūlaia so uma. Na talosanga le fionga le loi o lo tūlai mo le tamai a Sam, ona na ia whaadia I lumo le whaamasinonga, o le winga tau whaamata wa nisi sa tau fia whaatasi ma le tamai a Sam, wa fuai o na talosanga ina o lona saunga le mō. Na folo sia fo e le fionga loi o lo tūlai mo le tamai a Sam, o Sam sa whaonga ina le mtanga luenga o leo, e na te sa ilia ni whaamamonga ma ripoti le mtanga luenga o leo, ma ua iei nisi u whaafat pui nai, I ripoti ave whaana na e Sam anga I leo, mo I la tau sa sol tūla fono. Na fisiringia fo e le whaamsinonga le loi o lo tūlai mo Sam, pe au fia I lana tālo sanga le to o lua o tamai a Sam ia sivai, e na ia tali manino, e nā te le mana o mia se pui inga. O le aso lua o le vai aso fau, o le ato e wala au ele mata au pui lumo le whaam sinonga,
e loa ai pe te tala i tua i la ua pe le ai foi. O tala fowia mai lo tātua tinuu, manuil ni ia soi fuafuanga ma tiutio le a whenga iai, fa soi fuia. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumua mō le nei tae ao. O le whinau malo si alwaenga whaupwhaia le act ina ia whaia se palo tale atunuu po o se referendum e whaatatau i le te tiriti po o le whiangainga o se tasi leo mata o po sa tala no ina i Waitangi pe ona whaalia le minsta o tupe Nicola Willis e whaitau wafe maafe tangata na awa yato i Waitangi le asoana nafi masalato mau malo si o le toi tu te tiriti pe ia whaalolongia le whiangainga i se whaamatalanga le tamaita i minsta i le first up na ia ta wai e whaawau peona te te ele national i le palota pe o nauna ina le act peitai o se vaenga le malilienga i la lato whainga malo so whaatasi o le ao lato lango ina i le pili lo na whaitaunga mua mo le vaenga whaia le national lato te amana ia ina le te tiriti o Waitangi o whaamaumaunga whaavaia le atunuu mai lato te whaalo fo iai na ta o fo ia Willis sali imanuia tau mo whainga malo ia o mawai atu e whaatino aini unga lelei mo le soifua malolo ina ma o onga e maasani o na sili atu le sila fia o iwi na iloma tanga luenga o lo sao whawha i Wellington e pe o na sao nole tamaita i minista ina ofisilingia Willis e whaatatau ini lipo te whaapea e tutusa le leile la unga albale mia Christopher Luxon i Waitangi le asoana nafi ma le tau sangataluai ai Natalie Willis e le o whaate ia o ieli tu maupea o na tā maule finangalo albale mia i winga i le aso tā ua o le atu noo. E silia malelua se lau lima sfulu afe tala se vai ngatu pelpule nganu o Wellingtone. Sa maua i ta avale fa asala ona ole paka ilunga o awala e sa vavali ai tangata. Na fa alaulua el pule nganu ole vai vaenga o ia tupe mai pitonu o ese. Ma sa fa iloa ia fa amaumaunga o maasina ta itasi umalava se ia o mai a yuni lua afe lua tolu. Saila loi fulta i se fulu afe tala ni tupe na maua. Vaanga na aile maasina o Februari lua afe lua e se fulta si afe lua se lau fas fulu tala. E pito mawalunga tupe na maua ili pitonu o Victoria. E tolu se lau fito se fulu iwa whaasalanga na maua ili se fulu lima fe se lau wano se fulta la. O Ohiro Road e se lau walu lima whaasalanga na maua ili fito afe tolu se lau wano se fulta la. Game Street e se lau se fultolu whaasalanga maua ili whaafe lima se lau lua se fulta la. O Hanson Street e pito la ititi whaasalanga e lima se fulu iwa lea nao ina ili lua afe tolu se lau wano se fulta la. I awala e se fulu pito ilunga sa tele ai whaasalanga o ta avale paka ilunga o awala e sa vavali ai tangata. E lata ile lua se lau fale whaingaluenga o tau fia pe whaamalolo le tō maua lato lai sene e mawhaiono lato whaingaluenga ina ni tangata mai fafo a o whaawa waise suenga le whaonganga si seo visa o lo suena lo fisa whemalanga inga New Zealand nisi fale whaingaluenga si se lau onus fulfito o lo ieo lato lai sene i lalo pol kalame o visa i e whaapito mo tangata whaingaluenga mai fafo e au sia ia inga ua mai o na whaata atitiele o fisa sa amata whaia suenga lo fisa ina lia e ia yuni le tau sangataluai. Ni popolenga e winga ileleanga le vaenga o tangata whaingaluenga mai initia, Saina, ma Bangladesh e eili poti le whaita wafe o tupena tutongi e tangata mai fafo e talo sanga ini o lato visa whaingaluenga peitai na umane o tau le aini o lato tupe ai le ai fo ini o lato ngaluenga. Talo maile na taimi e se lau tolu sifulu ono fal whaingaluenga na tau fia avanoa. La tau te whaafaingaluenga i nei tangata mai fafo, ma le isi to alima sfultasi na ave esea le tō maua la tau lai sene. O lo whaanga solo pea isi suenga i le isi se lau ono sfulfito, pe ona ta oalo fisa whemalanga inga, o no ve malu a whelua tolu, le ana loka i nei se tangata i ona se pāma se whale aingai au kilani, i lalo lava o lea mata upo.
Ua fautuaina tangata o le atunu o, ina ia awana I loto noa I tāpenanga pe atutupu mai ni whaalawelawe whaale nā tōra titele. Ai mai se lava le talitonunga o loo iai. Ile le lava o fesosani titele ma whaiona tali vave atu pe amo o mia ina I tūlanga whaapea. E la loi folfase lau 5 le a whainga o tangata ngā lulu e tō maui au nanga. E tali vave atu e whaatino fesosani pe atutupu ni whaalawelawe I pōlenga whaaloto I whaale whaapea male atu noo. O tangata I mua tali atu I ni whaalawelawe whaafose e iei vaenga tinei mū ta avale a whale mai, leo, mai lātou e o fuina fua la lātou fesosani. A tutupu ni whaalawelawe titele o la lātou whaamumue ni aso mani nai vai aso. E ave le whaasaunga o tangata o lo ini tōlanga la mati o lātou soifua ma le tūwhanga o mea mo o mea vave. I se whaamatalanga na tu ina atu le minista mo le lala e pule ina au nanga e tali atu I whaalawelawe whaafose e sa whailo atu wai le tūlanga o lo iei tupe le taimi nei. Mai tu sa lava po ni whaalawelawe la aiti e matuale ngā whatia lava I le lala po le amatanga lwenga. Sa muli mawina ia whaafita auli I le taimi o le whao kāpili elu le tau sanga talwai. Ma sa tele ta maipitono o sa motusia ma le mau se whesota inga ma ila tau ina ia so muli ane. Petu sa male fit se 10% o tangata New Zealand. Eno nofo I vaenga I lata I le Sami ma le lata I le se 10% po le a familiona o tangata eno nofo I sone e a ngai I ai pe atutupu ni tsunami. Ena o le 5% o aingo le atunu wa mai ona ta pena la tau fuafuanga I whaatino pe atutupu ni whaalawelawe titele whaapea. Sa whao atu le palemia Christopher Luxon se au e whai ei o ia masui o tangata New Zealand ila nā fionga le tupo Peritania sa lesa ina ia vave se taimi e toi whaafo isi ailo na tino malosi ma isa ngase le kānesa wa fiai pio na whaailoa whaalawa I tele ele ai ngā tupu le asoa na nafi e whaapia fo ita o isi malo le lalangi e au fiai President Joe Biden o le United States o Amerika ia lātou whaamanianga ina ia vave toi whaafo isia le malosi I le tupu sa ta ui se whaamatalanga le ai ngā tupu, wa amatatonga fitinga e tu sai mawhautua ngā fō mai, ma tolo po ai ti u te māsani o le tupu, I e whesanga I ei matangata lau tele. Ele o tā ua po le ali tu ai ngau kānesa na maui suenga, o lo o mawhai lava na whaiani fōnu tanga ni tupu, I lunga whasota inga whaate konolosi, mai le ini fōwhanga I tofi ni Councillors of State, e sui tūlanga mo le ai ngā tupu le taimi nei, e tu sai mali poti. O toi te tala le State Highway tasi I mātua Canterbury, talo mai le poa na po lea na tāpuni ai o na ose mō tele, e 5 hectares o le ele na mui tu e lua le awala tele, e lata I Waipara, masala tala ta tele nisi o po ele tise, na tā uele vaenga e tali atu I muum whaalawala whaafose e, o mawhaia na tinea le afi, ai o loo iei pia nisi vaenga o loo whaamauti noa e matuata pēle lei, e se fululua ni whale sa motusi ai le ele tise, o na sa whaatonuina le fensi na ia tape mo le saunga le mua lau whai ngā luenga, o mawhaia na toi whaatanga tangata sao e se mai, I o lātou whale, ina ia toi fo I atu. O le Asia siatu le sui palemia wa samana ia Winston Peters ma le minista mo tangata Pasifika Shane Reti I Samoa tonga malea tukuki I le vaia sonei na sauno le minista mo tangata Pasifika o se avano mo New Zealand whaawa wai na whaamalo si atili le so tanga wavala lata ma atu moto le Pasifika ma na sauno fo I wawa samana ia o le Asia singo le atu whaamalo si atili le tau maunga New Zealand e tali atu I mana onga malu I tau o fia ngai ma le Pasifika. E wheilo I atu Peters Mareti le palemia le tu mau tonga ma le palemia le atu Cookie Mark Brown whaape ma le tamaita I palemia o Samoa le fionga fia mena o me mata afa. Iniso li poti atunu I fafo na te ena ni whaamasino se to'otolu I se whaamasinonga o talo sanga toi apili. E le ito malo le Columbia Circuit se talo sanga Donald Trump e whaapea e le mawhaiona molia ina o ia ona o ia tua inga e whaasanga iona tiute I le taimio avea ma presene na ta ua le whaiunga whaamasino e le mawhaiona o lata utalia ina le whaate e le official presene o e sa I lea tulanga tofi I lunga atu le tula fono ma o so Savanoa lava sa mawhai na pui ai Trump e le mawhai o na moli e le tula fono mai ni soni ngā tula fono a o avea ma prestene e le o mawhai o na pui ai o ia mai molianga I o lo o whai anei e tu sai ma se whai unga le whaamasnonga o li putia le ono toi apile Trump o le whai unga o lo o malo lole mta opuse ia o atu le aso sifulu o Februari e tu avanoa ia Trump e toi apile le whai unga a le whaamasnonga sili a le United States.
I Ta'alonga, o le astona e na whaataunu e ni taamilusanga tāpolo se lua o le Wellington Pierce Champs luafe lua wha, ma le Shandon's Open in malai tāpolo Shandon i Pitone, sa tau sinio i se tase o alo lea onga tāpolo Samoa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, ni tamaita i o Teisa Mania Vaka. I le mai ai o pue tolu sefulu ono mai taamilusanga i lua, e ta i fitu sefulu ono tā i Ta'alonga o mai lua, ma sa manu malo o Teisa, I le vaenga o tamaita i le Shandon's Open i lana tā e fitu sefulu ono. O lo tulanga mua pele au soka le Phoenix a Wellington i le taamilusanga o le A-League ina ua titusa le Ta'alonga ma le au siampini le Central Coast Mariners i le aso ananafi e lua ai o lo mawalunga ai le au le Phoenix i le whaatulanga au mo le taiminei mai le ito e whaia ina mai ana Ta'alonga e ono ua mawai atu. O le Ta'alonga le vāni o sila Mawherika I saute I le kilikiti lea na whaawa wana nafi na avea ile ali I tau Kane Williamson ma tangata lona lima ni o sila mawhaiona o atu le lua se launi aina te tāina I se Ta'alonga whaitau lia e tasi ma o le Ta'alonga mua le peo na whaangasalo I tauranga I le asona nafi I le vā Mawherika I saute. E ua sauwha I mai nei Williamson I le tūlanga sfulitolu o tangata au sia le ta I se lau ai I ni Ta'alonga whaitau lia ta I tasi. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Ainga ia Samoa ia tunu I fafo Oka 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 Ua ngalo le faalo alo A ia e manatua ina So se ne te malanga iai E le mawhai ona natia O e lava o le Samoa moni O se ainga ia Samoa ia tunu I fafo Oka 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 Ua ngalo le faalo alo A ia e manatua ina So se ne te malanga iai E le mawhai ona natia O e lava o le Samoa moni Tangata nukua Samoa E tautua na maoe Na tātu I e whaamua mua I loto e Hei loa mofi E oe o le Samoa Le sabali tu lofo I lalo Ai awa ne ingalo lauanga Malau tu whaalo alo Samoa la upele Olea o te valu malusia Ai pea a ole la au Matata longo ma se fau Samoa e lo ma fau fau E ua tele Mai tu mama ese ese Tauno tu ai oi Samoa la upele Olea o te valu malusia Ai pea a ole la au Matata longo ma se fau Samoa e lo ma fau fau Tangata nukua Samoa E tautua na maoe Na tātu nui E whaamua mua I loto e Hei loa mofi E oe o le Samoa Le sabali tu lofo I lalo Ai awa ne ngalo lau anganu Malau tu whaalo alo Tangata nukua Samoa E tautua na maoe Na tātu nui E whaamua mua I loto e Hei loa mofi E oe o le Samoa Le sabali tu lofo I lalo Ai awa ne ngalo lau anganu Malau tu whaalo alo
Ia, toi wha malo atu leo 2 minute te ai le iwa. Mai a foi le toi wha waponga o tatu telefona na au ina atu. Ia e toi wha malo atu le tatu au whafonga. Ni vaenga o le tae au. Alo whaftai, ia i tātou tunu. Lau tu e tala tu tātou le telefoni, tono lima lua whaatasi na numera. Ia e te whaasoma iei i tātou mataaupuna e lua. I tūlanga o muli mau, ia pe... Tēnā kono ina le muli mau i as whanau, ma whapuiponga. Ia pe te taulu muli mau i le asun mali wata ata. E ile tasi fwoi o tamana whaasoa i mataapule tu finan. Ia. O ia manao e pu e ia lana muli mau. Pea o i ona tu e sauninga. Pea larfina ngalo le tu ia te ia e moli maua ia te ia. Tu se e mua pu e hoi le camera ia na tale le. Tale, ai leisi si moli mau. Wara mea tupu. Ia si wangana ana moli mau whiti au. Si wangana asa tangata e le o lotu a. Ia e fui la tu e lo lotu e le mwhaina moli mau whiti au. Ia ai mori tangata ia. E moli maua ia ilona o langa. O le mau o tamale. E ala e la tu le si fai mai commercial mo. Ia fai mai le tar pelo, fai mai le me male me. Ai pepelo. Tu sa la ola na ia manatu. Ia pu e ia la moli mau. Tu fai mai ia la moli mau le. Ila so le uma na pu e a. No la to tata tiro le moli mau mata to le moli mau. La moli mau erta ngata ilo no sei fu. Ane fu ia. Awa peo ia esa awai. Awa tata moli mau le na wala mua mai a. Fai mai o le o aso ia na o fai au la me moli mau. E au te re rola i nei aso mari ia i lātou fo ia le o i sauninga i aso sa ia pe i le fo in fai au tu lo fai lau fai ngā pa ia le atu. Mana ia. O fesiri hatu manatu. Lo tātou wala au. Tā lo wala au nei tā maro sei fua. Maro sei fua lau le mari mana. Tā lo wala fai le toa. Ave kai la mawangi bali e a po yo lu si ufonga. Ate aka manga ia. A poi io me la mol mau aia o menge moli mau e ele sa oi kuelu aia mali e bekai e a ke au la vaia aia o pe fengale a fai ai me saka ko sa mo me fai me mo me atu pa ngau o fai poi ponga o maliu kau sau kala kwanga ko kau me ngoro skadia fai ponga te grandson ia pe o ulenga ngaku ia ile la unga wala wala ulia ma mali ia ma ngaru fa ka se mal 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 grandson o nga karuayo o io lo ulu ai best cruncha pa bo mai le kuelo ainga ai mali e ma ku sai fo yanga ia ila ia crunchu uma ia fo ser ali lo io le international criminal lawyer pa pa ku se mai kai fiki ai o se e pengola fo ile officer from ngongo a me ka mai ki i sit ni la pala ko ai mali pai fo over como ya que lo inga langa ola woma wa ela ki ga nga ma ko ai no Samoa na ya ya ai nga o lo inga le la pala lia ke le ka kambai ngala sa pau ma sa MC lo ya mai kangaka na la wa wombai ole mela le ka ole moli mau i lo ka o pia wa o ia o kere mo mau ko mai kia o elo aing poko ngai e la ko ke lo ka ko ngai la fa ko ko ai kia mali ai o kero iska ka ko mo sa ko sa u kia o ke ya pura kala wai ama ko hoi mare iska va pe mai y ola kala la fai o isi pe fa po le loco pe pole vale y la ngapure i lumole le mamano le au fia le pio kanga mali ya au diska kaya masangia ia po kuwa kulo ia isbe ai le ai poko o le ngu o le kale sia po le ya vai ha pengar fainga o ka ko be e nga kuwa kwa e le ka ka penga i nga kuwa kwa alu lo vai e ka mau ai ngal vai fako i lo kala le
ka mau ai ngal vai fapo makongo fali ya ai mangpua se a ka ul mangor ka mongku kuunga po yo le kuat pai kau ile a mariman Bali la pai kau iska ka so ska kola la le alo fot kalat ko Bali apa yang manguya lo kau mang ulpa manguya ngale ku Bali e fua ile ku lang sila fangak malang sila fangak ko aya kai ka aya Bali be por ala ukanga ola wa mio ola nga lue me ala nga le ke de foi la wa le fai ka we ke ngo ko ka sa we la panga yo ko pie ola lo ko ala lofa yo ko pie ola lo ko piso swag a como fai nga fai ni mere le ka ka uma fai nanga ola wa le ka ko ngunga ele usa lai ye kang ye nga lue ye mawa pa mawia nga ai awa ke pe ho le skwanga le ka me le skwanga e va pe e ke ya wa mawa le ai rango le ko al pai kaubi ai o le ku ala va le pai kaubi o kangaka me le la lo langia ko ba o yo le pule o ye o me uma te ka ko ke kiwa ngai ma ai ma le ke le ai ai a po yo o me la yo mori mau ai eres ka pu ngale pele fia wa oris ka la ko fai le mori mau la sa vai fo ka nga la au ku ya e pe ele pa pe or pe nga or pe ka la pa ko nga pa pe o ke makaga ai o ke mai o ke vo nga le sei sa o la ngonga ma sa ka ar ke le foi o mori mau sa mo ngal pa bi ya ele fai nga me e fai ya ka banga nga ya e bi ai le au kanga kore au ku ia ila tolea ai pole maliu polea o lo wale me mo lo ke wa ku ia o ki fa o lo wat pa na do fa lo ngo ia mo ma ka wa uma ma sa wa nga e polea le kala ile kanga ka bale kanga ka ngo so ele ngo pole ma fa o ye lo ka o pima ma so masa o blasa o nga pia o la sa o menga bau mai ai e o ingam pa kongwe ko ilo kaka pa ka wa ya el mela le ile moli mau la vai ia ke e po fefa ia ya ele o se mea ko ngale e bebetia Bali pe ka ia wa pai foi lo fixe fulu ko la o ke fiku lo ngel kausanga o ke e fa po se ia wa o ke le vive me o atfanga angu vala fanga mo kapenga mo pele le mai nga o ke mai fema la fanga o mai ara pimpel kangi o pa ke ia Salofa ia ai ole mela ke akai ai mo aku ile ho le fai ai ile ma ko wale ma fanga ma ia o pa ke pa pe la fai la pero me lo paga me lo paga ngai mai ta mo ka ko ke lunch le o ke le o lo fixe pulu le la fai ai ya a ko ke o fa lo ko mo ve ku o le wanga lo ya o lo wa se paga o le o wanga lo ya ke o lo wa se paga o lo fixe pulu le la fai lo ya o la kala la ufanga ya wa ya te singa ngale paule be wa ko umar kanga ka balanga ka ba ku simai ai la ngakala pa pe kai ya ke iya lo la ko singa ya banga ngala bala ukama makua ya da o ya pe o ya nga fai mai ya na fai mai ya la pa kai ya ke ya masi ko ngangi kala mai fa kai ya kia ia uma so uanga mangia unga ruenga le mo la ko ma Bali le lo fa salafa male ba male kala umai ngola ko male ai go e manga ko hol mera bol mo e manga ko umaya ia lo sao ma lo wanga i lo ainga mo makua boni manga yo ke e mari man Bali ni ai te me ko ngoli po la kai mi fai fai ola ka ki ola be fa kari la ko wa le ko ala ka fa po ko la ka
Maria. Vai vai te oko. Ia. Nei so po ia i fo. Soli. Le lei me uma. Pawale. Pala wale kala fai la upanga. Awa lava nge ngalo le kua. Makau kua ngale kua. Awa o mea ngai au ko. O mea le kua. Mai awange la kala le kau abe ko lo ni ke wo kwa potei. Ia kele so ko sao. Ia mangui ai kakauma. Mali. O ko wa aile iai. Ole whainga le kua. Isa saa whaua ia au kou. Mea malava malang whaia ia au kou. Mau ke whaia. Aia. Mau ke mori mawinga koe le kulanga nga. Mere whaafikai. Ese mai po kalame ko ki au mai. Tai. O se whale a onga koe le ngale. O se whale a onga e wakele iai le paikau ma le whaafonga ko Samoa ma. Ia, ma pia foi ma ko da ka pa langa lewo vasenga la la ma ko mari maro kerenga kia langa lewo ma ko foi lo wa u lo kanga Mali ene ma ko pa lo ko foi ma kapu ai ko fai va lo pidim tai ia va kwal ma ko fa manguia ma le fa kai kele ma lo ka ku ya Samoa amu ia foi o ko mai o ka kalo lava Samoa la ma ko ia sang pa manguia o ko fai va lo pilima le kau koinga po le ngu wa ko i longa o kele ia maua e o ko fa mangianga tau ko la male akula a wanga i ko ai nga ko panga or kala la ko ile bu kele pa lo mangia lo waso manuel ia se tina ia soifoia pa sifo ma le fa sortina ya por fetlenga foi ale tol le fuita au le fa volta do tudo ana ia pe oliva vai a tselang lango mai le fetlenga le toa ia i tu mai lua e na tselang lango pe a fai mo mau pe a la soifo e luna sfana ia lango foi pe a fai ai pe i maliu ma e lo se fesiri fu le la fa pe o tu la foto wa ta tu fa sol le fuita au ma ne fu ia wa tu si tu ia ma ne fu fai la soifo si fa lo mo pele te fa lo ta tai wa pele te nei tatu tanga te fa so mai ai mari lungo a pe folinga fai mai fai le moni mau le lei oi fai mai fai le moni mau le lei le aso fa nau ai a maliu lo la o mai lo le ngas tu se talalla la no me le lei e me le sei fu ai o te oli o le takata le dei sa wa ai pe pa ne le tulango ia fa tu mana tu fu ia itatu ia tulango ta pena ko mun mau o le si vai on ta tu fa facility ta tulango mele o le retire por malo lo pensione più malo lo mai ngal ta we yo ta pena mau ia o fa tu mana tu fu ia ta tu ta lavo ia po ta tu io lo ta lavo or si fu ia ma fo mau ai o le si fu tu o le ta tu ta la ia e fai foi male manatu foi le tu langa ole orte ya tu umma mol retirement ai te wole au lia te wale au ya se me anda mo fa na u mo ai mo tina ai tu sa fie na tina ai ngala wo fai tu foi lo corta mai ya la isi na me fa ta wisi ato forward tina ya mo fai fa la fa na mana ia vai ngani we Tele yo au romana ye mo ta te fa facility nei vita fa te tu nei ta to o ia na fa so mai ye wo fa la we tele vita ta ar me ai wo vidi bai si me ta ya ta u ma le tatal no le wilia ai le la pe a wili mai ai wa nei ni ta la fu ni pili le to wo fa bol ala mo bua to ke ta la fu wa ta mai la wili ni te o te ta o tongi ta lo fa la au Hai. Oi. Atalo vai a tina, o tasilo tina ya mali. O te lo la ila no wini ya lo malo lo, te le tupe malo lo ai. Talo vai a tina mali. Malo te fu ai, gol na lu au si. Eu foi assim da leva. É matai itaina lima. Oi malo a. Ya ka lo ya u penga a makafuinga. Nga kau ma fau ngi ro mo li mau ele ia o le sidi ia por asi tu blangai i mene o mo li mau te ras fa ngau ala so i forta gata te lo ma li le o te le na aso i fofa manatu pe o telefone la mo li mau telefone mo li mau
ele lei manga ia lu festidia wa kasi fo ile me umi ia ngingo maliu o le kanga ka fo ile alua se kun maliu ile masang ke ia le wala ku faile moli mau ma umi ia le maliu ia ai ole au nga le kuilunga ia ido ele ai nga ia nga fudo langa mea tausame ia malang kanga pepa pe o masang ia vai ngai ai ole manga ia le man ole moli mawa ia o kala anga o kangaka mali nga le pa wa nga le meta space ia kala anga o kangaka ia sa wa isi faso fai de modi mau le leide kai mila fai da fa nga wala pupula mai mio yes kama posko inga posko makua kai a maliu lo ia makua kau ai ma ai kai mel maliu ni awate ya sa o de ko o le kai mi ala maliu ai o ka nga le vi inga ai le kai ka wa ia de kai ninga fale pui ai ya maliu ya wala al fe que a fa ngai la ta ka mori mau ile fa pe polar kula pala ta ya ta si ia e ka ke vi ia si kama ilonga ola ngale ya kula ngala nga mele fai ya ka kia se makua e fai se kai ni pe a fo le fai ilu mo kanga kai ave lu ngol Facebook fa umai ngala ka mori mau lu ngol Facebook ai manga ia le mali o mori mau fai ya mori mau ka nga kala la ke o le foi fainga fo le ka ba ai ko iskapua inga ia ele fa kanga kanga kai fai ya mori mau nga le kusika ya le kusia le mori mau le ai nga fai nga ave le la mai dunga ele fai se au ma ya luai de kai mi ele ia se fai ngo o mori mau ia e pela fa ke nga o alu le sioki ole kama bo ke ala malong ko lua ma di uro le ala ngo fo le sko lua nga vesi ala kule singele la ke ngo for ke mi ngai ma nga ia nga mori mau ala kule singe fai me mori mau ese io mai lo fa fo misa ai fai mai la me ai fai nga mori mau me la nga sa la mori mau me ia sa fo la mori mau ia o fa nga la ai o ke lango inga fo ya ele fa pe ku kai me fai se mori mau fo le nga la ukala pe se ilo nga o ki pe se ilo nga ma ya e ka kala o ga la va kai me fai de mori mau pe o la so i fua pe o la fo o maliu o le mori mau ma ngai ai o le mori mau o la fa longo marka ngaka mali ya o le mori mau la le ma de e ka ke le ai suinga ru la nga me la ku pu le la ai ma ngai e fa kai mi ngai mari ma ana ia de kopia ku lo ngi ru mori mau Ciao. Longo ai. E ka ku fa longo ai ya po a fo ni me nga stasi ya ngi me de nga fa ya ai ma nga ya por kalane ana mama. Aftai. Alo fa ke le mo o lua. Tai. Ya ku mau ai pe nga agora ko se wa i tu fu ma mau mai fa po fo ngi si mo li mau. La isa fo fuang et fietani me tatso silona loi fo fuanga fo ile pe amalolo. Ritaya pensione. Ila malo lortina ya mali le wo. Malo leman malo. Sfuta usanga taro. O tau de fo yo o lua o le fufu nga ritaya maka kwa ida so mo nga fainga luenga. Ia. Mali. Ia vai faia le fufu nga le ritaya ia. E ke fufu ai o ia faila wit le fainga ka. Ia wa ai fu ke ritaya ai le aulia. Ia o le si fo ilusi a ko ala valenga alfa ke inga le kapenga o me ia ai uma enga wale aulia lo ritaya. Ia o le si fo la fa fika o le nga. Ia ele tu mata mama le I malfana. Ia fu ia wa o me fo ka ke makapo ko a pe aka vai ko fo lo ko lua la malos. Ia
ka ke fua fo ia la ka wili fa pega kilo kula la malo si fa pe ia wal ku ai ku ka mai kia wa no kingo ai fa ia vai o la ki ne o la io ka moe aku ala ko mai lo ka maliu ia lo ka ko lua ma ko ku ma masanga fa la ida I de ka ngo ka ika ai ole vita ya la ko ia ole faia de kai milagro ana ka fa nga ngal pelengi ma ia ia ole sila me manga ia le wili awangi fe misa ika maiki ma ia awangi fe misa ika maiki pe la le mele ku pungi Australia wa maliu ngai le kinga ai ka wai misa ika maiki le fale soli ia wa avelo le fa masingonga o si kamalanga ngo fo makausi longa long kinga le fale enga kele I mau le fale soli ai mau le siu nga uso sa ngo fo le siu nga fale ko ava ko I male fale o longa kinga ele adi ile ngo fo ese soli a si kamalenga ia kausi long kinga mal manga o fale le long kinga o le fale o ia ai uma enga wa fase se uma la kikila ngo fo ese malu ai manga ia fale lua soli ia o afianga nga o le faide le o vidi makalango le fainga o vidi makua ia vai la le ka ua kele le fai o vidi nga ikanga kamakua mo le likaya ia me se foi pe aku poing fa la velave ia awa ana ia la se salu mai pala kai so langa o video la kuya nga ia ai mo kingo ai alu mai sa mo alo fa ku mari alo ma che to tina mali mo le yaso mangu ia la se vele tu ia lo fa tu fa si fo tai tina ya mali apia mila tunu po yo sa mo la ai tanga talina sa fo ilungo wala ata mari tu so le fatali atu ile wili ala fai fonga e wili latu ile tai fau pole tau singo le meolo soli vai lai foi isi wili e wili anga e afia umai tono le tau singo le wili aloi mo tai fau tau singo tai fau aloi mo tanga le tau sia tai fau ia tu sai male vo maule na mai il mel wili ia fai va le se wili wa woni me visi fa na pe a ia merta mal ai nga original ai ni me se le na ia ngoi du ngol ai no ngoi du ngol o wili ta meloia ele se ngo ta wa te le va nga io o fala wa te le to ta tum ta o pono le o fo yo fina ngalo tato au le tato to vini mai ai na have seen mai Paulo fala Nico Mari se no me rai fa foto Wellington ni le ai le se numero o va se la am fai a on fa ngai na mele na le numero na o fa to lu valu lima lu fa tasi pe e fa ngai na mai le numero na ya ai manatu u fa pau mai il tato fa so le ta au le tato tu ia onor tato te mil tato por calamio lu ta pena mai tato por calamio li tula se fu fa fi fianga su fe filoi li tula su martaso por calamio fa le ngol modio le ava awoni misia lu e por calamio le vutu sanga yo le por calamio na fa le ngol modio le ava ia ai tu rava no martato vala mo muli nei ta lo fa vala ta lo fa na so ta kalo ko de mo fa lo mari ana malo so manuia to me ko ka wi ia ja favorite solo man nei online ia tau ja ben nai tu ia Maria le makukau. Tai. Ja o pasa ko ka marima, wo le ang fi. Iya. Mali. Ya mau. Iya, Mali. Ko ke de ulang-ulang. Nama ko lo le ya. O ka se kumu. Kumu ya ini ya mako danile. Soli. Le fo ile o e ka ese ya ka ko. Mango mako ko ni mako ngo fu duma. Ia o ma ka ma ku mali ma ku ke ku ya ma la ku ni ia ma de ula ia ma o ka ka ia na ku fo ia ko kala mina ko ma kia sol ka ma na nga pe o se MC me sa lo pe se ku se fu pausa ia ma ko i lo le o ke ne fa i ka ko la o no o fo de la ka i ka ki kido ia ese ma wa ka ku ia manguka ko aling ko fa pe ko boy no ko ina fa si do mali ia ta kele fa ngana mau do ngana le mia foi le pe ina kamki
Ana po nga foi ka ia ku de melen foi en fo ia nga fima ile le ma fo fo se kulo wa mo o i le lo ai e dem foi nga mo se fi de mu mali o da so ko den ka usa ngo ko ka io o pa ki ai ka fi fi mai ia moni ile ia mo se me le ma wa o le finga ka ko o le mele lo finga le la unha fa te ku du fa le puro faide la unha ka o fi ko le si ai ka o fi ko le si di fa la unha ku o fa ko unha le o ku e ele mele nga e ke fa ya ko le fa mai ya o fa ya le finga wa ele ai mo se si o mana manama a lo winga le fa ka di po la le mele fa mai le si ku mali o winga le me ele mo e mauri che fi de mu le nga o le e fike nga ya ai o le winga le nga ma ko ya nga fai fo si fa ma skingo e le songa si le o ma ku le fa mo e fa fika nga ma worka ko sa ma lo mali o le mele o le mori mau i sama sa mi ka ko le la mi so fu mali ya o le whainga de mea ngai, o le whaafikai dea re koe inga pore lo ma koe lo ngā ainga manu u. I aso sa so i fuai. Mali. Ma koe, on ma koe ki nganga whailonga e iwa sifuru. O le lua whenapa, nga ma koe wailo dea kape nga whai uma. Whai mai mori mauro ki ngā. Whaafikai a au koe e mese o ngā ainga. E ui a inga ele o se ele imariu. A le o kilo. I mea le lei o whai mo ia. Mali la. Olanga le mori mau. Olanga le mori mau. Smango le ai ia ina ia. Wa o ke me bala wele. Ia apa wale ka ku fai fo le wele o fa longo mai. Mali. Ala wa lu mo mai. O le yo fai. Ia le ka ma longo ma ko fai na bona ia ke puina. Mo le kensa. Ko le no su. Ola we do al kai me o mai longo o mango ho le mai. O pese me o se ainga nga whai e kamaro. Ma kua i wako umar whaitwhainga lunga celebrate. O le ma kua i sia for kamaro. Wako umaka kawai wawa i mea. A ole i o le aso awa umanga au mai fo. Le whala mai le aso e mali wai. O ia e ka ua ia. Ka kia i o mori mau por ar koe ngā mori mau nga kai. Mangua fo ia mari urka kai e ka ulele ia. Ele ka fa fuor pa o Sofia. Mali. Le nga ka kala nga wena. O da na ko inga pe mori mau pe le mori mau. Ela va so fuo e ka uma ye mori mau nga ka. O le me o le mori mau. Ida o le ido. O le me le pension. Mango o me le nga nga fa i pa langi o le. O le kai me di ka. Mali. Ia, o ese whainga rake mingi, ile uwhakanga nga ame i kua whaile whale. Ia a e nase, i se kuulanga ma, fwene le whainga, e maunga ame i kua. O rake mingi a sa ma whainga roe ngai a e maru pasenge le sa kipi o mea. Ka ko sa mua. Mau le investment. Ia kia ua ia. E ki nganke le koko ni le vai aso. E nei masi kupe se fea. Ia, boni. A re kupe lea ua ma whainga e wha po pe sifulu pa tene nga kai lea o ke reiro e ni kai. Ua whaisi le wanga uri kai a. A re wina nana kala. O re kupe nga wha moe. Mangua i eisi abe te whare mai ele i uma mai. O re kupe nga le wha moe te mano e kausi ai. Mali. So i po ile fa inga e isinga kama ku e fa inga mo mi fa de ave e de la par coupe e fusa fo il mele o de mele le widi e se na ka per mer in siwa Mali o ko ko ya o ke de si insurance o e mele po kala mele fa me in siwa fo de il kai me mari wai ia le no kai milionga pa ia o ke le manko e fa la le kupo i si unga ni de mele ia sa e ka vo ngi kilo ia o le me ia o ka ko me nga le ka ko si o ka ko ai nga ia moli le mga o miang in siwa wa o ke ni fo asa e ko si ai nga
e o mai ala ko upa ia ka ko ma ko e o mai ala ko fai lo mari i ke ka pengangi me o la ka penganga nga sa fo i aso o e ola fai o ai vai de ka de singa kinga lui ki fai mat fa ma o le nga ala ka sa mar ko ina i aso ia fa ko nga fa nga te o da na insurance te mar ko nga o kampu si da ke ma fo o ia na ali ia ese e ku fa ku kampu e ma ko ki se ku lo fa fo a ka ko e sa mo ia fa pengale a problema sa oi se i ke o mari u fa fo se bila o misa do ko maki na mo na do ku le e kausi de si ka ma ku ai mai kan ko we do nga o e de yo mai e kausi mo ku a ke o ma do ida ku a de no forka kan kausi ali so ina le kido e de me mo ku ya e wa o si fa so nga ma ne fa so ma no tai lava na muni a creu no foi vernia so vai fa manguia o de mele o de fa manguanga a lama o ile se me mo pia mali la de no na ma tu e mo manguia ai le mo fa manguia mali o lo winga o de fa manguia o se me ta u fa mo ka nga lu se fa manguia ya manguia u nga lu nga ngia tai lava so ya ta spera pe mo le foi lai tu o ta tru ya si foi Mari mana e tele faso sia tama so e leo ma futu mai nai Dunedin ma futai foi ile la tu foi tu ile le tu al fono fo tu sa moi o taco ya la tu le tu ya so tu fuata itasi yo la tu na ya morta tu no ya mo la tu lo ala la papa au nai o taco ma futai foi ma futu mai tu le tu Wellington nei mana ia te len mau ese fo o to on nei tai au ole matango fier fa so mari ele ia ina e fininga no listanga tapio ole o sa loto la val fa so e fe la fo ai fo ia finangalo ma ese au ese finangalo ese finangalo al mana ia fa so ale sunga le ia leo mai Dunedin mai nga fo leo insure ina te re langolango ina fa yo sana insure tal tonu ia o le tau si ainga tau si kalesia a o foi la le pule le ia te ia ta foi tu malo silo na ai melo nai tu sai i tala o ta fa lo ngoi nei meu insurance ia e tu le e foi tu le ia tu wa ia America ma pe la malama le stanga tale insurance be se ala o ye fa na wo fai tu langa winga le man wi ma tu a we fo te to lo fai tu lo wala vale le ngana e wo va vena na fa o martanga tana se fo le stanga ina wa nga va aile ile tilo tu pele ata no la le fil miliona le insurance ile tagata le life insurance e pe tu langa na ya tu le ya o telo ma ne fa so le ta fa ta fo le o ta tu tagata to na fa so mai wa mo manongi mana i tatu fa so le ta ile lo svesili tu lo mo mau si puler tagata ia sa wala i tale puler ta ballo betu ile be fai mo mau te mo las fa na pe fai maliu puler tagata ia ya pe ole tu la fa la we tele fa ta tu fa so ya betu la fo yo si ta pe pelanga ia mo te mi te malo lo ai ia mo ta to yo lo tala vo so fua ia ma fo ma ai ia mo na yo ta tu ma tu le wa malo lo mai ele tu waranga wenga fa na tu sei no ne ta tu ma tu ma la ai se foi ma le lo ma lo i fo ala i sau si na tu pe ta fa ai te o va lo tu lo se o lu sa mo sa wai te ya ta me ti vo le mo le ma va le la wa lu i sa mo ya la ga la u fai ya ba to ki mai ta la fu mo ben ta la fu me mo muana ya la mo vai ta la ele ma fo si si tau ro tu pele pe la se tu petele wi fa bombo ai tala ya bulbulelo la se metto ya fa ise ta fa ya la free tu se way free ya way sa roto ya i tu la go me lo email tu la te fo la tu ya fa mo wi tele ale tu ta tu ile dei tu la ta ya o le tu fa minuto tu ne o ta le li tu la ese fu ta tu ga ya tu fo fa vi fiang on le te mo ta ya tu fin ana ya tu tu nai tu lo ban ta tu program ato ta ya Io e malo. Fu ia so lulu. Malo la faftai to ngani Maria mo le toilanga faftai ta to fa fonga
Mai se to ona mfai ona fa so mai tato po kalame la tai au ni tai au. Ia fa mangalo fo au ona pe ia se lape fo ila fa funga anga ia. Fa maniele tu ai fo fuanga to nei aso awan isuire ki fa longo lo litio. Ol ot ia tato po kalame o ngas fa ngasolo fa fifiang su fifi loi. Ima tato molio le ava le tu la sfultasi fa tai. Malo, te ulung atur por kalama atur tai au pes bisinga nei med coconut magic il fai pes bisinga u fai ngoina. Ia ole Samoa medley au lo fatu re tatu matu matatu panga litem retau tatu filo step le masina uava ai luma o maunga ma fau ele Masina uava ai lunga o maunga ma fau ele ta la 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 ta la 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 ta la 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 la
Tau koi le kua. E kui folo kingo le palpala. Ke le wha maangalo e. Ko ke ka i la kuku ko wai ko fia ko pula i whamua. Whafo. Se i la foa ia. Le feitanga inu ule. Aina. Ualoa tau sanga. Olo o e. Asino manga otsa ele o fanua masuafa ae ai sea ea ua e na una uai ile pule uso e sili le alofa Nailo le fawalunga I oa matupe Se ila foa ia le feitanga inu ule aina Ualoa tau sanga olo o e Mighty ole nu umota ainga au o maile mala au tatele saule ola efa amamau ai om tito atuli atu sawia ta fa
musa meta ya potu vai você swinga ua samola ala a ole fina masa ili tuli polis vai mapa amano ile ali betele fanya tatu le poki ai a etu lava tu ile tule angama fina kimalo awa oselimana vai le loto mawala lo mawa ole onusa vai lo lima sole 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 lima se papa sole ne faya let's se pure tua ule se kotua ua ibili luwa vai lo lima sole sole sole
Putsen. Nambang song fire oil bari. Ha? Pakani melala ku pauki. Wai mama lama na ufane kongu lolang ya we. Sole. Wai la mongi pomu. Laki alang alok ya le kawa. Mau kau pala mul sanga le kat kongu. Wai lo. Ese aku la lo ipo fe ku lo wale le kian bang. Se ke fa ku puche na nga. Kali mai la ku pok. Kali mai. Chẳng phá nó ai ở đây lo cho sẽ vai ngay đây là lo lắng chắc khi sau nó là chỉ apolo qua là mai chạy chạy để không mà lo mà để về ai này ai quá phía mà chui vào lão này chẳng là chạy cho ta xí ô sẽ vai ngã phá bao bao này chỉ na mà này phá nào áo cái số phải solo áo ba bao về à tao chạy chạy yêu mà lo sẽ phải anh ấy ô sẽ phá ta tao Monia na tu si paya, wa malili o ne alofa. Ile fanga o nai tanga tape o le fanga o ni na ola. Se so le Putin pe le ayo so wai ma sau fa nau. Fau ma se o le pau e fai ai o le ola le ma fau fau. O se vai ma fau bau bau i nai tina ma nai fa nau. Ao pe sulu fai solo, ao papa o me atau. Tai tai o malo sei fai ane ai o se fata tau. Leo se nea e o fuai le te leo nei mea e te tupu mai. Pa mai ma le whana tura e te tau mai e ma nei taua. Moni feta lai ngā Yesu o mea ie ao na tau nu. Wai pai ta tole pao la tanga whae ai ao touru. Ua ola ia so e ngā tai whātua tua mama talai. Aua le papone le tangata e whasi o tina o le tino. Aua o le tātou o la waiai ao Yesu Keriso. Te pele faola tanga mai le atua. Awala le popole vale aolo na fina ngalo ia fa mua mua. Uaola ia so e ngatai fa atua tua mama talai. Awale popole le tangata e fasio tina o le tino. Awa o le tato o la waiai ia o Yesu Keriso. Uaola ia so e ngatai fa atua tua mama talai. Awale papone le tangata e fasio tina o le tino. Awa o le tato o la waiai ia o Yesu Keriso. Awa o le tato o la waiai ia o Yesu Keriso.
ili o e wa e alia o Yesu le tama meme o le pele e moni na vale Yesu e na pele o le alofa ua e se o e fia mai pei leva oe e lava oe se tanata e se ua tena o i tua ai e le nusa e alofa i ai ua i ai fo i nisi ua rata o le fia e lova fia mai Yesu o te taua rei fo o la tali na la fata e tu baba mama o fili le anga o le neio Maria e le tina paia talo sia le Yesu Mesia Sanata Yosef o e tarasia e o tia o Yesu mamane Le feanga i ngā le tau sala wa se en mo au i lana pe a sila fa a pepe mai o mata a fa ata fai a wanga e peini pe au la langa e te ngau i ai o fatu o tama sa vini i mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga e momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni lefta ole Sosi vale loto vale Ota nafta eta ve Tumai se au mana ela e iwanga ngana Tata soai ile atu vasa Se tau tai mata pala lana ba ele fau sala Atumbua e fai aile aleana Le feanga i ngā le tau sala wani ai ngā wha alala Esa sala wha apua o le fasa Le ki o malama sawa i le whatau tala Esu ena tonu wailo ufi mata Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni eleta ole ole Tala ole asosi vale loto vale Ota ota nafta eta ve La upele Au mai aso alofa Se inga se se Oi awe Funa la upele Oi lo Away
Eloia, ole faina te.
ole fia wa ai fia te pai lawa fia o ngā te pape whacha o ngā iau ore e pei ole susulu mai ole masine ua tu pasipa la te pele se elano mai o whatutuila se o se tu i peha o whatisisina o la te pele te ho mai a saupo mo pita awa oa o na te tama ao dia na talia Au si musika su filoi le table tau fa fianga su filoi to mo si fongo lo moi wini tole se full minute to ne tale tu la smartasi ia pa o belisio tato fa fianga le table tau te pele se elona mai a whatutuila se o se tu i pea o whatisina o la te pele oh my soul mo ita awa oa una tutoma ao diena te leai Lo nei loto, uanu ti ma
vatu mau alofa itae afan ua etui ita ua o ifo io totonga sa oloto ya utu one loi mata ya utu fia faile mapese se mafutana o tau amata yamo maole ama oe wa uma so ufa amoe moe wa sola manatu sola mafau fau ai o te fia ola sa impelava se
vatai ele tu mau selele e ai fo I taimi ti mungai wa o sauni omo o ngalo nei tangata ia mawhanga le mawhutanga whaalo alo whea vatai ele tu mau selele e ai fo I taimi ti mungai au le whaatua tua I lo uloto e manu malo ai whaamoe moe o te mawha mea mai lo vatasi Le fa forma le tato tunu le teimi o le tae le 5 minuti le uti le tu la sfu tasi manatu ia sa ele fuafuanga wa tato polo kalama le molio le ava ia ili tu la sfu tasi ia ai ona ia wale mfaiona pa au mai ia la ona le tua ia ngafa mal fa mo nei fo ia so ia o lea ia tu sta mai tato polo kalama le vea so fo ia o lea tu siola bas malosi mo le tu le tulo tu se fua ia mos mato wola ia wa fo ile fo va mai mo ta o le fo por kalame fa le gaga o le moli o le ava ai ola fa o tu pe ta musika su filoi ile tu mo si fo la mo le o valo minuti le o tene le tu la sumertasi o amatangi ma fa mo to fo mai fetai no mo to atu te talo lele o ai le taimi o manu mai lani tu mau bea fa amalo si o manu iana fa moe o te mawha mea mai lo vatasi
lau ta aloa malie o malau sa ili malo uai no ai Samoa i o mao o si o tātunu e lelo ai le paapanua a lau ta alo uai no ai ta ua alo i whaanga tama ai le ngalo i lo uanganga le tāpua ina o lo o tuku mai le muli papanga ua pāti mama tau toa tu si toia ina a ole tina wa tutulu mai ua le pisa ia uli uli lo tino ai mala mala ma o mata tama Samoa se ia ta petoto wala Samoa tula i mai e molia le papetai au lau ta'alo se wamali e mata i vai lau ta'alo pa'atau sala e le tau mate e se isi a e malolo le tamali alo ia o faiva tauina ia e malo o te tapuai pe ole feiva ole fe e po avane ia i le tanga vai olo o ta whaavai ai pe o la paulo o ai se whaasanga tauai ua pāti mama tau toa tulisi toia ina a ole tina wa tutulu mai ua le pisa ia po uli lo tino ai mala mala ma o mata tama Samoa se ia ta petoto wala ua pati lima mata o toa tulisi toia ina a ole tina wa tutulu mai ua le pisa ia po uli lo tino ai mala mala ma o mata tama Samoa se ia ta petoto wala tama Samoa se ia ta petoto wala Let me hear you whisper, let me hear you sigh, let me put my arms around you, let me draw you nigh to Umaya Lolima, Tautala my dear Poua. Tauina e iloa olo ua lo falena Tele a ole sami Tele fo ila au ole vau Tele manu felele ila langi Tele tama afakasi Ai sili ai oela upele Ole lanu Samoa Mate mai ala tua Pe e te loa le ingoa
Let me hear you whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me draw you nigh to Umaya Lolima. Tau mai dea po ua. Tauina e iloa. Olo ua lo falena. Tele I a ole sami. Tele I a ole sami. Tele I or Sami iue toi whamaloa atu tato o whafonga ni vaenga le tae au. Le was fulfitu minute te aile sifuru maltasi ia taimi nei I Wellington nei le ofisa whasalau at si fonga lau mua ia I Porerua nei toi whamaloa atu e la tau umalava lo mafuta mai tutono whawhainga wenga nei tato tu asina sina I tutono a inga ia so se vaenga nila langi man nei ke lope o lo e maua mai ele tautua si ufonga lau mua ia mātou te whatalofa mau whalofa atu ia māloa lava le ono sai tiu tem whaiva nei aso pa māloa te fwoi nei tatou wompa anga lungo tatou ala ata whengau ia I sila, tina ia whengau ia I sila tina ia penina tautua o le sina o le soata talife au wha mālo le whaftaile mafuta mai si Lulu Bolton Malo whaftai le whaungaina fwoi o le tautua si whonga lau mua mafuta mai ai. O le vao toa lei matapula ia le mafuta mai Melbourne whaafelo ai atum whatalo whatu le porkalame. Ia aoni ngalo fwoi le wa e ia le tele fwoi o aonga nei whanau. Whamanata atu fwoi le wa amata fwoi na wheo whalua ai atu le vana le Be Healthy. Ia po au nanga fwoi ia e siaki ina ia nifo po o loa o nai alom whanau. Nai mawale wanoe e siaki fua I tutono a onga ia le ngatai lea. Whai ona e aluatu lava le tusi foi lea po le emaili foi pe ai loa o le taimi te tauona. Whai e siaki wha al tausanga ia on ingalo na vaenga taua. Ma nei foi nam whaina siaki o atu veni a onga siaki a ia e sefe mai fo ele taimi on matua e aloi ave o ele fo mai nifo fai ona siakima fai o le aonga nisho whamanatu ni vaenga tae au a matalia e fo ia le toi o atu fo i o alum whanau i aonga ia tātou lena malolo mai le waitangi dei ana nafi ia taitonu fo ina mawasina malolonga lei ia wafo il toi fo i tele inga luenga ni aso Luas fulu minute te elis fulu maltasi tau tua si fonga lau mua wha awa watu wha awhiwhianga so I whiwhiloi ni vaenga le tae au. Ayala mai I le pa anono
Mahi
tauta e tataona ia i se tau no lumana ina i e whaatamana awa e te mama ai lau mata whaaliania no whapi ona e whaia atonu lava e te le i waa na upele to e tau mawhai awa e te whatali ni i tua
mai a o tau atu o lo uinoa mafatia ita ilangona ore alofa taruai lo manu manu ilau a fiona Elena paie paie tele ona
le tau sama o tatali pe o le mai o le nai tulang Samoa ele nei wa au mai faali ali tau sama o tatali pei o le vai o le nai tulang Samoa ele wau mai
te manu o i le toa wha. Awa ao o mai o le wala au, e te re wha atari i so i tua. E tamu su e le nei tala, ma mori mori mai e le matangi ya ita. A o uno fo mama o atu masi o uru uma o ainga. E ui o le fina ngalo o le atua, e le se ua lava e se tangata. O sa api api ngā o le alofa, i e ua wheno e o le maranga. Tātou taria le i unga, e le mawhai ona e sola mai ai. E whai o le nei ma le nā, ai ai le aso e o tihi ai. Le oranga e pule e sea, isi o uola malo uso i tua. Le fina ngalo o le atua, e wha atu sa i le ti ai le seua. Loi mata maringi ua le mautu, ai mai se ye ua tangi mai ana. Ona o le tinga o le alofa, i le sa pele ua sola. E ui lava i mo moonga, ina ia paatasi pea i le olaga. Ai tātou ono sa i pea mataria, i e ua wheno e o le maranga. E wha atu saina i le oso o le la, whangoto atu i le api api. La ngona i le leo i rama, me wha ano anoa o alisi ua tangi. Le atarea o le olanga e mawai, e tu mai pea i o uruma. E pia pia i le tae ao, ai maringi no i mata i le iuma. Ia whaafifianga sui whiwhiloi nei tae ao to iwa minute tae le sifunu ma le lua. Tā fo le sifunu lua i ona toi awina atu i leo whapoponga o tātou talafou mai Samoa
ia whapea tatu tala fō i New Zealand nei. Ma vai ata fō i nisi fō i o tala i lungo o tatu o ala ata le ti o New Zealand. Le ua whailo mai o lo iei pēa ia nisi o vaenga o le tu i sauti kuki ai rani ia po o Cook Islands ia i lapata inga o Savini Malolosi ia e wa amata o nanga inga ese ia le a wha o net po o Cyclone Net ia le a sawhia ngai ma le ia ma le atunuu ia mai le asoana nafi ia ai o fasong solo atu i lungo French Polynesia ia nisi o vaenga o le tau tato i Wellington le leo loo mana ia le sulu mana ia la ia i whawhato le tato o fisa whaasara lau i Porirua nei ia o te loa e fua lava fuafuanga ia mga luenga le aso i le tau ai mai se lato e fie e oe vile vau i fafo nei tato tina amata mama tutu e fie lava e le manana o e vai atua wa tautupu ane se vau fuile vau vele tu lou ia e nofo lava i fafo ma vile i sina vau ia lato fai la tonga luenga i fafo fua lava i le tau e ngata i leo o tafaonga fo i ia i matawhanga i lea so i ona lea lava lo tato i ai lava i le tau mawhanwhana ia po fai bo tato fai ui fo i le tau mawhanwhana ia po le sama i nea tunu tato te nofo mawai ia e whawhiwhianga su i whiloi nei vaenga o le tae au ia wafo i lau whafunga mai tali tu lai sfululua ia o le whaopoponga o talafou whatalo whatutina ia Rachel ia leo no mafuta mai ia Amelia whamoana whaftai le mafuta mai tautua si ufonga o lau mua whaftai
Toi whaatalo whaatol whapoponga o talafou ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. E whaapasene ua o iei numero o tangata le ini ngā luenga i le kuata whaai o le tausanga lua whelua tolu. E tu sai ma whaamaumaunga na whaalauloe lo fiso whai numero whaamaumawina New Zealand le aso. E tesi ma le tasi pasene na whaapopo. Mai le tolu tesi ma le iwa pasene sa whaamawina le kuata mua atu. Po maasina e tolu e o mai a se tema. Na ta wai Becky Collette o le office o le stats. Ua si itia nga i ifwai numero na whaamawina le tausanga i lua fesfuluiva. Na ta ua foi. O le tootele o tangata mai fafo sa tali ile le lava o tangata whai ngā luenga. O se tūlanga le le tele peitai, e le whaapea o loo mawhai ona maua i le whaamama avenga mō ngā luenga. O loo fia mawaini tangata whai ngā luenga. O au nanga i le o lava tangata whai ngā luenga e au fia ngā luenga whauwhale soifua maloloina ma ngā luenga tau inisinia. Wa manu malo se taitai o se iwi Mike Smith i le aia tatau e mawhaiona ia mōlia ina le tō la fono ni company te tele se fitu o na o lato ngā yoinga o lo whaaleanga i na ile si o manga pe o na iei se whai ungal whaamasinonga sili i le tae awana le la. Wato e au mai i titono le whaamasinonga sili le mata upo Smith le ana whaaleanga ina le whaamasinonga o talo sanga toi apili le whaavai i lunga o le lea i o se mafua anga tatau e whaieni whaafi naunga. Sa whailua e Smith mai le iwi a ngā puhi ngā tikaho. E yele tiu teo company al Fonterra, Seed Energy, ma le Genesis Energy, e talia i a te ia mai si tangata umalo o a whaina mai kasa i o lo vevela atilia i le paneta. E mana o ina ia tau filo lato whaaleanga ina o le se o manga, pe ia vave fo ina whaititia ma tuu i lalo, le kāpone makasa ia e mafua ona o i lato. Ele o whailo al whai ungal whaamasinonga sili pe ia i se avano e Manuele Tangia Smith, ai o lo o manino ai le mauolo na avano e le whaamasinonga mo lana mata upo po o lana tangi. O le finau malo si alvaenga whaupwhai le act ina ia whai se palo tale atunuu po o se referendum e whaatatau i le te tiriti po o le whiangainga o se tasilo mata o po sa talano ina i Waitangi pe ona whaalia le minsta o tupe Nicola Willis e whai tau wafe maafe tangata na awa yato i Waitangi le aso ananafi masalato mau malo si o le toi tu te tiriti pe ia whaalolongia le whiangainga i se whaamatalanga le tamaita i minsta i le first up na ia ta wai e whaawau peona te te ele national. I le palota pei o nauna ina le act peitai o se vaenga o le malilienga i la lato whainga malo so whaatasi. O le ao lato lango ina i le pili lo na whaitaunga mua. Mo le vaenga whaapwhai le national. Lato te amana ia ina le te tiriti o Waitangi o whaamaumaunga whaavai a le atunuu mai lato te whaalo alo fo iai. Na ta o fo ia Willis. Sali imanuia tau ma whainga malo ia o mawai atu. E whaatino aini unga lelei mo le soifua maloloina ma o onga e maasani o na sili atu le sila fia o iwi na ilo matanga luenga o lo sao whawhai Wellington e peo na sao nole tamaita e minista. Ina ofisilingia Willis e whaatatau ini lipo te whaapea e tutusa le leile la ungal balemia Christopher Luxon i Waitangi le aso ana nafi ma le tau sangatalwai ai Natalie Willis e le o whaate ia o ieli tu maupea o na tā maule finangalo le balemia i winga i le aso tā ua o le atunuu. E silia malelua se lau lima sifulu afe tala se vai ngatu pelpule nganu o Wellingtone, sa maua i ta avale whaasala ona o le paka i lunga o awala e sa vavali ai tangata na whaalauloa le pule nganu o le vai vaenga o ia tupe mai pitonu o ese, ma sa whaailoa ia whaamaumaunga o maasina ta itasi umalava se ia o mai a iuni lua afe lua tolu,
Saila loi folta i se fulu afe tālani tupena maua. Vangana aile masino Februari lua afe lua e se fulta si afe lua se lau fas fulu tāla. E pito mawalunga tupena maua ile pito no o Victoria. E tolu se lau fito se fulu iwa whaasalanga na maua ile se fulu lima afe se lau wano se fulu tāla. O Ohiro Road e se lau walu lima whaasalanga na maua ile fito afe tolu se lau wano se fulu tāla. Game Street e se lau se fulu tolu whaasalanga maua ile whaafe lima se lau lua se fulu tāla. O Hanson Street e pito la ititi whaasalanga e lima se fulu iwa lea na o ina ile lua afe tolu se lau wano se fulu tāla. I awala e se fulu pito ilunga sa tele ai whaasalanga o ta avale baka ilunga o awala e sa vavali ai tangata. E lata ile lua se lau fale whaingaluenga o tau fia pe whaamalolo le tō maua lato lai sene e mawhaiono lato whaingaluenga ina ni tangata mai fafo a o whaawa waise suenga le whaonganga se seo visa o lo suena lo fisa whamalanga inga New Zealand nisi fale whaingaluenga se se lau onus fulfito o lo ieo lato lai sene i lalo le pol kalame o visa i e whaapito mo tangata whaingaluenga mai fafo e au sia ia inga ua mai ona whaata atitiele o fisa sa amata whaia suenga le o fisa ina ua Alia e ia yuni le tau sanga taluai. Ni popolenga e winga ile leanga le vaenga o tangata whaingaluenga mai initia, Saina, ma Bangladesh e eili poti le whaita wafe o tupena tutongi e tangata mai fafo e talo sanga ini o lato visa whaingaluenga peitai na umane o tau le aini o lato tupe ai le ai fo ini o lato ngaluenga. Talo maile na taimi e se lau tolu sifulu ono fal whaingaluenga na tau fia avanoa. La tau te whaafaingaluenga i nei tangata mai fafo, ma le isi to alima sfultasi na ave esea le tō maua la tau lai sene. O lo whaanga solo pea isi suenga i le isi se lau ono sfulfito, pe ona ta walo fisa whemalanga inga, o no ve malu afe lua tolu, le ana loka i nei se tangata i ona se pāma se fale aingai au kilani, i lalo lava o lea mata upo. O fautuaina tangata le atunuu, ina ia awana i loto noa i tāpenanga pe atu tupu mai ni whaalavelave whaale nātora titele. Ai mai se lava le tali tonu ngolo o iai. Ile le lava o fesosani titele ma whaiona tali vave atu pe amo o mia ina i tūlanga whaapea. E la loi folfase lau lima se fulu lea whainga o tangata ngā lulu e tō maui au nanga. E tali vave atu e whaatino fesosani pe atu tupu ni whaalavelave i pūlenga whaaloto i whale whaapea ma le atunuu. O tangata i mo mua tali atu i ni whaalavelave whaafose e iei vaenga tinei mu ta avale a fale mai leo mai lato e o foina fua la lato sosani a tutupu ni whaalavlave titele o la lato whaamumue ni aso mani nai vai aso e ave le whaasaunga o tangata o lo ini tūlanga la mati o lato soifua ma le tufanga o mea mo o mea vave i se whaamatalanga na tu ina atu le minista mo le lala e pule ina au nanga e tali atu i whaalavlave whaafosei sa whailo atu waile tūlanga o lo iei tupe le taimi nei mai tu salava po ni whaalavlave la iti e matuale ngā whatia lava i le lala po lea matanga lwenga. Sa moli mawina ia whaafita auli i le taimi o lea whao kāpeli elu le tausanga talwai. Ma sa tele tama i pitonu o sa motusia ma le maua se whesota inga ma ila atau ina ia so muli ane. Petu sa male fit se 10% o tangata New Zealand e no nofo i vaenga i lata i le Sami ma le lata i le 10% po le a familiona o tangata e no nofo i sone e a ngai i ai pe atu tupu ni tsunami e na o le 5% o aingo le atunu wa mai o na ta pena la tau fuafuanga i whaatino pe atu tupu ni whaalavelave titele whaapea. Sa wha o atu le palemia Christopher Luxon se fe au e whai ei o ia masui o tangata New Zealand ila na fionga le tupo Peritania sa lesa ina ia vave se taimi e toi whaafo isi eilo na tino malosi ma isa ngā se le kānesa ua fiai pio na whaailoa whaalawa i tele ele ai ngā tupu le asoa na nafi e whaapia fo ita o isi malo le lalangi e au fiai President Joe Biden o le United States o America ia lātou whaamanianga ina ia vave toi whaafo isi le malosi i le tupu sa ta ui se whaamatalanga le ai ngā tupu wa amatatonga fitinga e tu sai mawhautua ngā fō mai ma tolo po ai ti ute maasani o le tupu i e whesanga i ei matangata lau tele e le o ta ua po le ali tu ai ngā kānesa na maui suenga o lo o mawhailawa na whaiini fōnu tanga ni tupu i lunga fsota inga whaate konolosi mai le ini fōwhanga i tōwhi ni Councillors of State e sui tūlanga mo le ai ngā tupu le taimi nei e tu sai ma le poti.
Ua toi te tala le State Highway tasi I mātua Canterbury, tala mai le poa na po lea na tāpuni ai ona o se motele, e 5 hectares o le ele na mui I tuelua le awala tele, e lata I Waipara, masala tala tele inisio po ele tise, na ta o le vaenga I tali atu I muumfa la vlafa a fose e, o mawhaia na tinea le afi, ai o loo iei pia nisi vaenga loo wha amauti noa e matua ta pele lei e se fululua ni fale sa motu si eile el tise o na sa wha atonuina le fensi na ia ta pe mo le saunga le mua lau whai ngā luenga o mwhaiona toi wha atanga tangata sao e se mai I o lātou fale ina ia toi fo I atu. O le Asia setu le sui pale mia wawa samana ia Winston Peters ma le minista mo tangata Pasifika Shane Reti I Samoa tonga malea tukuki I le vaia sonei na sauno le minista mo tangata Pasifika o se avano mo New Zealand fa awa waia na fa amalo si atili le so tanga vavala lata ma atu mo tol Pasifika ma na sauno fo I wawa samana ia o le Asia singo le atu fa amalo si atili le tau maunga New Zealand e tali atu I mana onga malu I tau o fia ngai ma le Pasifika. E feilo I atu Peters Mareti le pale mia le tu mautonga ma le pale mia le atu Cookie Mark Brown fa pe ma le tamaita I pale mia o Samoa le fionga fia mena o me mata afa. Iniso li poti atunu I fafo na te ena ni fa amasino se tolu I se fa amasino ngau talu sanga toi apili. Ele ito malo le Columbia Circuit se talu sanga Donald Trump e fa apea. Ele mawhaiona moli a ina oia ona oia tua inga e fa asanga iona tiute ili taimio avea ma presene. Na ta uele fa iunga fa amasino. Ele mawhaiona o la tauta lia ina le fa ati eti ele official presene o e sa I lea tulanga tofi ilunga tole tula fono. Ma o so Savanoa lava sa mawhaiona pui ai Trump, ele mawhaiona moli ele tula fono, maini soni ngā tula fono a o avea ma prestene, ele o mawhaiona pui ai o ia mai molianga, I olo o whaia nei e tusai ma se whai unga le whaamasnonga, wali putia leono toi apile Trump o leo whai unga, olo o malo lole mta opusa ia o atu ila so sifulua Februari, e tu avanua ia Trump e toi apile le whai unga, ale whaamasnonga sili, ale United States. I taalonga, o le asto na e na whaataunu e ni taamilusanga tāpolo se lua o le Wellington Pierce Champs luafe lua wha, ma le Shandon's Open in malai tāpolo Shandon I Bitone, sa tau sinio I se tasi o alo lea onga tāpolo Samoa Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, ni tamaita I o teisa mania waka. I le mai ai o pue tolu sifulono mai taamilusanga I lua, e ta I fitu se fuluono tā I taalonga o mai lua, ma sa manu malo teisa, I le vaenga o tamaita I le Shandon's Open, ilana tā e fitu se fuluono. O lo tulanga mua pele au soka le Phoenix a Wellington e ile taamilusanga le A-League, ina ua tutusa le taalonga ma le au siampini le Central Coast Mariners, ile asoa na nafi, e lua ai o lo mawalunga ai, le au le Phoenix ile faatulanga ngau au mo le taiminei, mai le ito e whaia ina maiana taalonga e ono, ua mawai atu. O le taalonga le vāni o sila Afrika I saute I le kilikiti lea na whaawa wana nafi na avea ile li I tau Kane Williamson ma tangatalo na 5 ni usila ma whaiona o ato le lua se launi aina te tāina I se taalonga whaitau lia e tasi ma o le taalonga mua le peo na whaangasolo I tauranga I le asona nafi I le vā ma Afrika I saute na e ua sao whai mai nei Williamson I le tōlanga sfulitolo o tangata au siale ta I se lau ai I ni taalonga whaitau lia ta I tasi. Tala whauia ma le si fonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whātalo whātolo tātou atunu ilo ngā tutonu le nei vai aso, e se whaopoponga o tātou talafong mai Samoa, o se mai el whaafonga. O sile le fionga le whawhatalai o le maota, le fionga papali li o te eo ma se pao, o le whai unga le whaamsinonga toi apili le watu ina mai, e le mata upo i le vāo I lanto manisi o sui whaipule to lua o le pāne mene. O te tau loon whātalanoi na vave le pāne mene se tasio whai unga le whaamsinonga, wa fia se tasio malusi angol tula fono whaavai o le maota, lea e whaongai ne whaamalo le tu mawai se sui whaipule, pe a whaina te whaalini winga le mi ngau I le pāle mene.
Na whai loe le whionga le whomtalai i se pepo whaamtalanga. O le whai unga le o toi au mai e le whaamsinonga. Wa whapea i o na whaale au ngā ina i e le whaamsinonga o tātu sanga toi ilo. Le whaamalolo ina le tu mau sui usufon ma malu e to o lua i le tau sanga lua hawhelua se fulma le lua. Le ngata i lea, wa whaatu mawina fo i le sa i le ilinga ma le whai unga le whaamsinonga ma walunga. E te tau wai o na toi maua te tongi a sui usufono. Le na whai loa manino papadi i le pepo whaamtalanga. Wa maea o na whaatino. Ai na tui nātu se tapula o tupe e te tau on te tongi atu i aina. Ua. Na maea o na ilo whaamaumaunga le pālemene. Na mawai le ofisa e whaapea na whaamalo lo le tu mawe le pālemene le whaawawina o ngā ruenga se tasio newspaper. Mo le tolu masina i le awhi visa lau valu se leono. Mo le muliane na i e whaamalo lo le tu mau fo isui usufono le pālemene. Na whaamao nia winga le mi ngau i le tausanga i awhi visa lau iwa se fulu. Lua awhi ma le wha. Ma le lua awhi lua se fulu i lano o le malu si ango tu la fono tu maua le pālemene. Na whailo manino fo e pālei. O lo ia manino ma māla ma lama le le whai unga le watu i da mai le whaamasinonga. Mai le mai e o le longa al whaamasinonga o le whaavai o lo lua i tu la fono na pāsia. Wa whina ngalua e whaapea o le lape leo le tātou tu la fono. E mafo maitaru mai o na tōtua tasio sa moa. Ma awai mai le pule whaatonu ma whainga malo fau. Na o lato whaongai na lava mwhaatino i na ngā ruenga i lalo tu la fono tu mau. Na i lo le whaongai no se tu la fono le pālemene. E pei o le whaia leo ni a ia inga whaapito i te tono le tu la fono. O pule ma tu la ngā loa ia ni fono a wau whai tu la fono a whaiva se la wono se fulo. Ma o tūlanga i na whai loa i e papani e leo ato toa. Mai mana o mie lo le vave ngā ioio le pānemene fo ia. Ao tādi ai lea tūlanga ua whai loa mai fo i e le whaamisinonga. E iai i le fono a wau whai tūla fono le malo si anga. E whai ai sa na whai unga. E tusa ma le tūlanga ua wha lawe i na ia na whai unga whai i to tonu o le pānemene. Wa tali le whionga le minister ma le wale le leu tūstala. Le whionga olo a fuafiti wa ai. E se tusi wa wha ai loa le company wa lele le e New Zealand. Na so aina se meitua o lo a oru SML malai wa lele i whale olo. Le fsilingi ai o le whionga le minister le tūlanga saong le mu e au fia i male paolo si o miain malai wa lele. Au lumana i ailtani ngā mā loa al tātou o tunu u i le whai ungol tu sanga. Na whai loa le whionga le minister. O le aia siaki le pūlenga o malai wa lele se reporti o lea mata opo. Ona ele i o ane i a te ia se reporti e wha te tau le wha le tono. O tūlanga fo i le pā o lo si o miai le malai wa lele. Na whai loa manino e le whionga olo. O lo malu pui pui a masaonga le mū le pā. Mai ua lewa i le i tue wha longo i se wha alwe lawe wha peo tūla i mai. E pe o na iai fo i se tasio wha lele na la vei se asini. Masalo po ua tōru se fultau sanga talu wai. Ai i se tusi na whae loe le puli o le company wa lele le New Zealand Pacifica, ia Brent Roxford, na i whae loe ai ua umana whae loe se imeli, i le pulenga o malai wa lele sa moa, le matanga luengo a tina i te tele ma wa lele sa vili, na wha mau nia fo e Brent, o le whainga malanga le wa lele le New Zealand iwa i le asolu se funma le whao te sema, na alia e mai e le wha le tonu e pe ono lātou ripotia. Na tau nu saonga le muna wa le New Zealand e le eise wha lave na tula i mai. Au lo lātou ripoti o le mata opu i le matanga luenga i Samoa. Mo le saonga le mu o tangata whemala ngai. E se whailo inga lau tu stala ma le wha uru lungo o le matanga luenga wa onga. Ai au Chris Hazelman. Na ia tōlau lau ina ai le whai unga o su e ngā whanau. Ma le au whai o i lātou o le au whale atu i le Universite o Samoa. I le vaenga o mta au po whaavae, whapea foi mai lanto i Porkalame whaamtātai se ese. E awhitot se lau ma le iwa tamiti o lau ala asia maka e mawhaina lato ulufale ma le stala i le Porkalame Foundation. Ia, ma le lima se lau tolsu ma le tasi tamaiti e mawhaina lato ulufale i le Porkalame le TVET ale NUS.
Tusala la tate o lo tital no atua ile criteria ia le mai el tatu university ia le la le o mawai so atu fatasila lo na winga mai le suenga lua olu tolu le tatu sasala si e was fultasi paseni o tamaiti o mafaina ulu fale i por kalame le US tu fatasile le por kalame foundation ia fa pe fo por kalame le tivet E le iei tele se senga o whanau uru whale i te tono le universite le tausanga le nei, ma le tausanga uma vai pe anu wha iloa e au. E lua afe ma le lua se funmalitasi whanau o le tunu umai kolisi ese na sue isu e ngole sasa la si e le tausanga uma vai. Ua polo ina se tasi o wha amasino le wha amasino o wha i tu malo le fionga Leota Raymond Schuster le pūlengo le whalpui tan malala e na ia sui se isi poto e tau fia ele te mai a Sam, ona o pui ngā mōlo na saunga le mō. Fantasi ma se fōmai e na te vai alona soifua maloloina ona o lo iai ni a fianga i lona soifua maloloina, ma ia se a kia i ta i tū la ia so uma. Na talosanga le fionga le loi o lo tū la e mōl te mai a Sam, ona na ia whaadia i lumo le whaamasinonga, o de winga tau whaamata wa nisi sa tau fia whaatasi ma le tamai a Sam, wa fuai o na tārusanga ina o lona saunga le mū. Na fōla sia fo e le fionga loi o lo tū lai mo le tamai a Sam, o Sam sa whaonga ina le mtanga luenga o leo leo, e na te sa ilia ni whaamamonga ma ripoti le mtanga luenga o leo leo, ma ua yei nisi u whaafat pui pui nai, i ripoti ave whaana na e Sam anga i leo leo, mo i la tau sa sol tu la fono. Na fisiringia fo el whaamsinonga le loi o lo tu la e mo Sam, pe au fia i lana tālu sanga le to o lua o tamai a Sam i a sivai, e na ia tani manino, e na te le mana o mia se pui puinga. O le aso lua o le vai aso fau, o le ato e wala au wele mata au pui lumo le whaamsinonga, e loa ai pe te tala i tua i la ua, pe le ai foi. O tala fauia mai lo tātua tinuu, Manuel ni ya soi fuanga ma tiuti o le awhenga iai, fa soi fuia. Ia nau mai ala wina atu whapoponga muli o tatou lona tolo o tatou talafou i le nei au auli o le aso lulu. Ai inisio whaasisilanga i o taunu mai fo i le tatou ofisa whaasalalau nei. Whaasisilanga o le tausala a le a kopa Wellingtoni teinem tamatuai a kulisia a vele. O le ata oto ia pea ia o le ata oto pea ia whaai a sa o le tailo loto pa ia mamamalu sa uo o Samoa o loa lalampa pa a ao i le laumua o Aotearoa a toa foi ma so o seitu o le kelope o loo mawhai o nau o atuai whaasala launga a le si ufufonga o le laumua. E whaatulo i sa mawhai ngā o Samoa o oe o le atunuu ua uma o na tofi e le mawhai o na au whangaina i so mātou whaatau waa. Ai mai se le au whaingaluenga tutofia le atua i so o se whata whaitau langa. Ua mātou whaatangisia masavalia le ala normativa o nawa mātou tapenanga mo le whaamana tuina o le se lau tausanga a vele i le masino iuni le tausanga nei lua afe lua wha. O le kolisi sa o tauina ai le toa tele o alo ma whanau a Samoa mai lava i le tausanga e afe iwa se lau luas fulu ma le wha se ia o mai le taimi nei. O le mātou te whaatala ula tuai o na olo mātou wha moe moe o la mātou tausala po o le pōsiva i le aso tona i nei aso se fulu leo Februari a matalia i le itu lai se fulu ma le tasi wha mai ai le itu lai 5 no fuanga i whai ai o le Mangevin Hall i Mangevin Avenue Ranui Porirua. No mera mo feso ta inga o le o lua fitu
tolu o fitu, iwa valu lima valu. Po ole o lua fitu, fitu lua fa, tasi lima fa. E mwhaiwhona fisotai i le emaili ken@akuiloa.newzealand. Po ole fy@yahoo.com. Mo le sila fia o le aiaini whailonga whaapitoa mo le tausala i sili le seleni o le atau a aoina mo le wha moe le aso. Atoa ai ma le anonoa i onisi o whailonga o atape naina e au fia ai ma le tamaftanga mamafa a walo wa fio mai. Whailonga whaapitoa lua pepa malanga mai Wellingtone i fiti i apia ma le toi fo i mai langolangoina ma losi le kamupani va alele a le Fiji Airways. Mo i la tau i whafuatu Wellingtone, whaafisota i mai atatu telefoni ma e-maili e mawhaiona tu ina atu aila tatu numero le teo ngā tupe ina ia mawhai o na whaau o mai ailo a au maafola. O upu maasani le atu nuu, a whai e te silafia o isi ulepa o te iloa foi oe i tonga mau. O le a lava se leni o le a e a au foa ia i le aso, o le a avanga lima ina i le wha moe o tape nanga mapolkalame o le wha manatuina o le se lautausanga o a vele. Wha moe le a tatou whilo ai i le aso tu upoina i le ngalo oe a vele, ma le avatele e te tau ai sainia le peristene ma le asosi o tama matini tuai o le a kopa i Wellingtone. Ni sina whasisilanga leoa to e taunu mai fo i le tatou ofisa i le aso. Le isi whasisilanga mai le a onga sa a ta polo sa moa i Wellingtone po le Wellington Samoa Golf Academy. Whasisila ma le whaalalo atu li pa ia ma le mamalo mātua o le tatou a onga ta polo sa moa le Wellington Samoa Golf Academy o lo tala nei lewa noe ristala mai ai alo ma whanau e fia awai i le aonga tā polo Samoa mo le tausanga nei, mai le whātausanga i le se fulu valu tausanga le matutua. E te tau foi ona toi ristala mai alo ma whanau sa awai i le aonga tā polo i le tausanga taluai pe a whai e toi fia awai i le Academy. E tapunia wano mo ristala i le aso surfito Februari, Fesotai mai le olua o, wha o wha, tasi wa tolu fitu tolu, mo ristala pe la fo mai se fe autustusia i le Wellington Samoa Golf Academy Facebook page. O le asto nai nei a se fulo Februari e amatalia i tato le sona moa o ngata polo. Whawhetai, sainia le o ngata polo sa moa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, i lalo le whaamanumalunga a le si ufofongo le Laumua Trust. Le isi lea whasisilanga o le siva, whasisilanga o le siva. Siva a le whaiwhai la mu, ia po whaingoina whaiwhai la mu night, whai alea i le Cutler's Bar Presents i tuatusi se lauwalu se fulu High Street i Lower Hutt. O le awhawhiawhia ai le sunga ia whaipa ua ia kopo ma DJ Max whapea le whaili a 2022. Luas fulta la le tau o le ulufale e maua i lungo o lupenga te whailangi ai luas fulu lima ta la ia le tickets whaatau whaitutoa. O la stona i nei a se fulu Februari ia le sivana e whai tai i High Street i Lower Hutt. Maua le whaire lulu ia maua foi whailonga ese i lea po. Whawhiawhia i le sunga ia whai pa ua ia kopo DJ Max ia malwhaile 22 whai la mu night ia o le sina whasisilanga o il tato ofisa nei ia awa fo ia fufuanga ia ile o ato i fo ile whai unga nei vai aso whaftai.
Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le paia te le wafio mai E si le vinga le papetai Nai loa e aso mua le papenei Le tua mai loa lelei Ni mai po I le anganu Le pau tau pa ia o le ausu Awai o le atasi ai le tu Ai au te pau tua tu mo le aso Tu mua mapule alo pa ia saramo La wanganu ia pa a kersiano Ai le me mana ia tele le lapo Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wafio mai Le si le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e uloa galelei tua matausi O lau pa a lupenga le kasi ali O lona lua o le pau potua Tangai le lei me ai tali ai le sua Tau lele a foi matai tolua Punau pa a mauni I lau tatua E le sala upu maiana mua O le ala lava o le pule o le tatua Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le paia te le wafio mai Le si le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e loa galelei Yo mea mama e ui mai luma Pe awa e mana o I se mamusa A leo le tau paloma I tua pusa E po I le a inga male ulua puta Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wafio mai I si le vi le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e loa galelei Le a fai ulau pese I fai pe au O lo alana mai matawa nau Talopa isio lato nau nau Ia tato mawale ora le pava vau Ai amu ia po I lato ia Wasau tua lasio lato manu ia Le ngatai lalo nei a olunga Pe ale ale langi le soifua Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wafio mai E si le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e uloa galelei
tua ma e loa lele. Whawhiwhianga mai lea whai pese al tia maa ni vaenga o leo huli to esful tonu minute tali tu lai tasi. Tal tasi wha amuta fo ileo tato tautua ilungo le tato frequency,
tasi ono te si matasi wha mo ia mwhaion toi wha afonga mai ei telefon matala mai Samoa ia ilungo le tato Facebook ma le YouTube wha pele tato Samoa Capital Radio app wha wha mai al tato tautua i le itu la i lua i le tautua le si ufonga o lau mua wha fifi atu le sunga ia puna mfonti ma le pese pefo fola lo fala i se oli alo wha le tautua le vaenga o le awauli. The Lord has given you to me. I'm so blessed to be with you. Everything I ever need in my life. She's the love of my life and my beautiful wife. Being with you is my dream come true. I'm so blessed and I'm forever grateful. I adore you every day and night, and I can never go on without you by my side. No matter what, I'll always be true, cause no one ever loved me the way you do. You're my sun, the stars, the moon and the rain. You're always there for me, baby, every single day. You make my world a better place to be. I tell you, honey, make my life complete. We cherish every moment of our lives together, and we treasure our precious love forever.
ia le ulua i tamaloa Ua sila atu le atua e le fia a tamuna o ia Ai lole topa ina ia pausia ina eba Wa atoa tino le tama i le muangangana pa Samoa Tina Uluta e au le na e le i whai a kua E le makua ana o lau ki ute Le lango sua i le tama i le whea ngainga o le haina Ai tangi ai ma le whaanoa noa i le tele o lalapanga Le vai ma lalo ma le sawai na o tina i ainga Aua lo o ta ua o ia o te ipu e sili o na vai Ia o se lango sua ai le o se poronga i le ainga Le ina i laua tina ua ta uta ua i Samoa O lo o tusi o se tina le le e sili lona tau i penina Ua le ingalo le tama o ia o le ulu o le ainga O si au lango sua e tau lau ai se maputanga Tina O luta e au rena e le i whai a kua E le makua ana o lau ki ute Le lango sua i le tama e le o se poloma i le aina Tina O luta e au lena e le i whai a kua E le makua ana o lau ki Whawhiwhianga i al tae ao tina, pese mō tina, o lofa tuai fo i tina, malo maua mai tato por kalame. Le ni awa ulia o te lota walunga tuai fo i ma le tato tautua lungo le frequency, ia poli tato wala leo. Tasi ono te se matasi wha mofa mangalo mai tautua nei aso, peo i eise upua pa o papa i lau whafunga anga. Ai tali tu lai tasi tu au inatu tato talafou, se e mai fo i leo toanga ni a Mari whai walu ia e whaawau le tautua si ufonga lau mua. Taulunga atu tautua lungo tato ala leo, whawhiwhianga mai le alo po rua, songa ia weno, po Wayne le mua la ai, mal whawhiwhianga ia tamasisi.
E whaatalo whātu tātou tonu lei teimi o lea uli lewa tātono li tu lai tasi ia malau se mai fo na foa ia e tautu ino tātou tonu ia si pa ia fo li tu lai lua whau tātou tu fina ia ana ia tu mafuta mai ia is teimi ia ili mao tu nei o lo tātou i lungo tātou poro kalame o whakithianga sui whiwhiloi ia le ngāta fo le musika wa fo le ia uli ia au thea ngai fo tātou tonu o mga luenga whai o tiu te whai tonu o maota malao i ainga ia le whangaro ina fo i la tolo ma futa mai tono whale whai ngā ruenga i tono fo i ofisa ia i lunga fo i la wala o lo whenga i niso tātou tinu ma ngā ruenga la wawe tu upa la wawe taxi la wawe pasi la wawe loli wha malo atu ia tu utou ia le ngā lulue ia i le nei teimi o lea ia malatu la tātou anga ina i wha whiawhianga le teimi o lea wuli ia ai o lo whenga i fo i tātou tinu ma vai aingo lea wuli malolonga ia malatu ia o lo manuia nei teimi o le tātou tua whaatalo whatu tina ia sina leo le uso ia Larry Barry Ariel ma lo lo sai ma lo fo i mafuta mai nei teimi o le tātou polo kalama le latu ina tut pespesenga nei mai le tamaitai ia Queen Poki mo tina ia Queen Poki ia ona pespesenga le fesilia ia Putin ia mo le tuar taua Ukraine le teimi nei le va Ukraine ma Rusia ia martele au tau mwhewha wa ingolo i teimi nei, pesela nei, a wolo whatu tatu proklame atu tu malama. Putin, nanda usang whai ei oelmani. Ha? Oi! Pakani melalaku pauki. Wai mama lama na ufane kongu lolangi yawe. Sole, wai la mongi pomu. Oi! Laki alang aloki alule kawa. Mau kau kala mulsanga le kat kongwai mai lo eh ese o kula lo ipo fe ku lo vale le pian mai se ke fa ku puche na nga ber kali mai la ku pok kali mai we vai o ke poki te billi bel se kan la fa tu kan la te min nen fa ku kala me se sole Putin ia mai le fartua ia sawaso bayama ia Queen Poki Mani ai roi mata tangi whaano ano ai o le loto Se mai ngai le lalo langi taki sau no ale ti aporo Wala mai ita i le fong malo ma le te ai nai Ae wafi au matu ai maola o nai tangata tai toa tasi O se vai ngā whau wau i nai tina ma nai whanau Ao ka suru whai solo ao papa o me atau Tai o malo sei vai se fata tau Ua monia le tu sipaia ua malili o le alofan I le whainga o nai tangata pe o le whainga o ni na ola Se so le Putin pe le ai o so wai masau whanau Whaonga se se o le pau e whai ai o le ola le ma whau whau O se vai ngā whau wau I nai tina ma nai whanau Ao ka suru whai solo ao papa o me atau Tai tai o malo sei whai ane ai o se whatatau Leo se nea e o whai le te leo nei mea e te tupu mai Pā mai ma le whana tura e te tau mai e ma nei taua Moni whetalai ngā Iesu o mea e ao na taunu Wai whai tatore whao na tanga whae ai ao touru Ua ola ia so e ngā tai whaatua tua ma mātalai Aua le papone le tangata e whasio tina o le tino Aua o
tua mamata lai. Awa le papone le tangata e fasi o tina o le tino. Awa o le tato o la waiai o Yesu Keriso. Ua o la yaso e ngatai fatua tua mamata lai. Awa le papone le tangata e fasi o tina o le tino. Awa o le tato o la waiai o Yesu Keriso. Awa o le tato o la waiai o Yesu Keriso. Silva mātunga whira sunga ia Sawaso Mayava featuring ia Queen Poke nei teimo re tātou tautua ina ua 5 minute leo tene litu lai tasi. Matala watu i le wharatua ia si Lulu Pouten ia le mafuta mai nei teimo re tātou tautua. Ia manatu ia la whau tātou whawhiwhianga nei teimo le awuli ia la tātou atu si whaale hitu lea mai le sunga ia pili ia wailo foi pili mane e mia ia o le whawhiwhianga lea po le whale hitu leo whaingoi na pili ta seila lanu winga ia o pili ia o tangata whaiwhaiva ia po tangata ia ruwhelua i waa ia le la whaafonga re tātou tunu le teimi o le awuli whanofi le mue foi whawhiwhianga o le teimi pili mane e mia pili ta seila. Taimnya ya wa kaunga sawir kako omaranga wa ya ile fofua suat dari kapkengi ya langai wala ka foi ya o langi ar kami ya kau ko fama bai kamar kinga im fanga ur tamu kau harwa ele fakaria ya kau ya langalua malau pasis ba yoi polis kan kalau ka mabai koe wabe bai o ka whakaunga tau mo o tau kau kuanga ma oi ya ngai ka mo fo o sa o kan kuanga ma oi sia whanga o ki kan ngale lua pa yesu ka wai na ko sa foi la ia le kuanga ma oi ya ka mai ya la wan o lan melo o vala mo pas o vala mo pas se lo ho wa kuanga ma oi ya vai se o kamera le a sa wa ya le a fai le o wan ko lo ya le ya ya fa mia fa mo mako fa maru waku maru kako pasese ai mai ser pai la stasi kako ku wa yai si fale kongu va o yai mele fale kongu rafi ola si kaimi ya on ko fa ko lo kako fa ngamanga ai yel fa mo boy ya o pasese mai la kongu lo la la lunga va ai pela kongu va ora kongu lo la la i ele yo mai ya fa ye pese ko fa mar singa nga wow ya la wan ma ke ai mar kapkeng ya pa mar fa lo hey Saila ai valea pe ngaku mai palang le kum palang ia le ngaku mai ola kai me ya wal va ma be ai ya palang pe ngaku mai vai kau sa woman mamar asa woman ba na ma le va fai mai ai makele long palang ya long iba ai palang i power me au sa mo yo tong pang pe kilo ya yo baka tali vai fare lei au sa wanga papa e vale ya la seila au se la foi ngole anga angu mai kele ba sa fa ngabel me e palang o ngangu mai palang ia ya la ngala ola ba ko kikula kula ladies and gentlemen, to everybody, listen to me. I'm sorry for the trip, but next time for go to Pampanga because and the trip is no good because it's a break of the wealth. And everybody is on the boat, it's a boat. Everybody on the waffle, it's a waffle. Me, I'm it the captain, okay? Oyo kong yaw na maya, Nangolak ala ako nga sila ko polo. Sali, kaya. Wala na aruba feme ako. Babay lo mangi. Alala ko. Oy. Kaya uso. Kaya me kay wale ke ngam bol palan ya. Kaya on me fong sosul kapuring. Kama, on sosul kapuring. Oya na. Kaya po pe kapuring. Baila ya.
Pero. Kaya mo ko pero mo ko ruwa. Pero. Kaya ko ruwa sa. Ah, sa daw. Aya. Sa daw. La kuana kia ang ari ang mafai. Kal mana na ba yan? Vivianga le sunga pili mana e mea pili de seila ia le temi o le wuli e no se full minuto le uche nei le tu lai tasi fa o tatu fa vivianga le temi o le wuli fa vivianga nei ia mai le sunga ia Queen Boki tango i lau fangsuka a mai ia no fa o tilo tatu musika su fe filo i se pa ia le tu lai lua tali tu lai lua tau runga tatu tau tua ma le tatu o unanga ia mo le fo ia sululu Sala tata poya tu te musuma tapuni mai no utu. Ete so ona ma apa mai mafuti atu lo ulu. Wapa adi no poto ya upu matala ando lomi ai no ngasala. Wa eva anana ya ume anda pai oleva ona mai. Sangi my love telefoni ai e tu la ima e alu I fa o pinga ia e te no fo ma fa e te mana o te ma salu salu wa e ata e ma fa ale o tele mai le sanga salu o sala noa au tau sa e male a fula o kuka o le ko pai ko Samoa so let's tango la sepuni tango la pamusuka tau alewa uma le fala o matale pule o e pepi ani fuka o tele isa ise umukuka tele isa fo ise panu tusuka na o sa wia te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai poi ponga le wanga mosu o ya suma
o tu whawhiwhianga le pespesenga nei malani foloa. Ia, smile. Tamana o smile. Ia isi ata fia le teimi o le auli. Ia ma ua wha ia ma lue kolo whianga i. Leo te mamao na te ulunga leo ngā lue ngona nei aso smile malani foloa. When you see the sun shining bright, imagine that cutie smile. Pop it up for everyone. What I meant, smile and smile. Smile will ease up all the hardest. Then you know right where to start it. I believe you can do it. Smile and smile, don't refuse it. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes in rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, oh, it's a far. Ooh, smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes in rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, oh, it's a far. Ooh, smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. When you're sad, try to smile. Just stick in there for a while. Shake and jump, just be cool. When you're mad, you're a fool. When you're broke, hey, just smile. Happy is so hard to find. If you don't feel like it, just try. Turn around and say hi. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes in rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, oh, it's a far. Ooh, smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans. Smile will ease the pain. Like a thirsty farm when it comes in rain. You know what you gotta do. When you're down, smile, oh, it's a far. Ooh, smile will cheer up somebody. Like a bird in the sky flying free. Try to give everyone the one you have. Haters, enemies, especially your fans.
Whao whawhiwhianga ia I le whaleiti o le songa a sumeo ma pe telo ia ua tau luu ko lea usi men whaafonga. Ia ke kai ya kuoro ni pede. Ia kai ya. Lo wa mare ni kamu pot. Ole ka ke o sam. Ya? Ole ka ke o sam. Le ka ke o mai fale. Oi. Ya ala la mai nga. Ia. La kai mo la manoa. O awe ene me mo saban mai ake oile. Ko ka na ko ka ko mu. Oi foi ko kai o ka ko mu. O kofia ka ngakol ka ko mu le koe. Ya? E koe kofia ka ngakol ka ko mu le. E ma maru lo ko ke ku si mo. Oi. O me mo saban mai ai. Ia. Sa mo ia fa ko ma fa singo. Nga lo mo wa le pulu mu. E ene va ko le nga pa udia nga ke o ka ko mu. O le ka ko ka mano ai. Lana yo mo ko pulu mu. Ia ko le. Ya? O le ara usa wanga o ko le na pelo pulu. I o le va ko le va fa boka. O mai a ko le ko mo pelo pulu ma la ko ba. Le ai o le pa udia nga ke o ka ko mu. Le va wa I le ba ko pulu mu. Ia le va le ai le no. E le va. Ia. O ko le. O ko le. Ia vai ai ko le wa pelo pulu mu. Ia la vai ai o ma ko pulu mu. La de fingal e ko le. O le akau mal pulu mu. Ya? O le akau ko le mal pulu mu ko. Le ai go sa mal mai ke. Afioa. Ya, por hace cala fue la voy a ir más por puro. Ya, ese me le ngai, e vai lo nem ba ko ko que se Oi fa manu ba ko ku mai. Pon aquele lo ko fa. Yo que populo vai le ba que mo moi mal lo mo ko. Oi, fa manu ba. Na eu so mal mo ku ka pe nga eu so mal ba mal. Le ko so fa ko. Se o ba lo le ba ko fa o. Le ngai ka ko mo mal pula mo. Pero ko mai ko ku fa malama ma. Ma o kilo mai o le mo boe ya. Yo fa malo. Le ko ku mai ke lo le kala ayo e ko fa. I o le fa ya le o fu muelo mo. O e sa va ni ma. E sa o le. Ya o le aka o ya si fa ko mo mo pula mo. Mo o ke. Ya ko fa ya fa malo lo ko. Ai na ka fa mai o de e ka fa o fu. Ya ma fa malo ke ya ko le fa ko. Mo ala e mo la lo mo fo. Ala si mau ina po la si fa mo ngo ko le ai o ma. Yo ya ma ni mai ka sa van van ya. Ma lo di ya ma lo fa malo lo ko pe o so da ko lo. E la fa nga la ku e soni. Ya, malo eso fue la que el camama. Ya no me pedí. Oye, la cuela la muere lo mo cuela lo mo fo. E mai no ko wai. Ole mako la mai kangaka. Wai ma ko wai. Iyo. Ya. Yo la que la ko la ko. E ka fa le kangaka. Ole ale kulang ole fa ko. Ole aka wa nga se sefa makalanga o. Yana nga yake mga fa se yako de. Ai. Olala wa moele lo makuela lo fa kangaka. Ale la ka o me ya ko le. Le. Ya, la elo manatu lewa, sabali pulmu. Ayata ai fa ko le. Oye, le la fe lo ahí no le. Ya esa, ole ko nga ko le. Chongkong Oai na ilu talo. Ola ka ko fe lo ilu mongu, ale o ku ongu. Anjinga, da. Anjinga ba? Anjinga ba bo? Pamalu luatu to va fangota. Ora papa o le mea, wa wa nga yen ko va. Ana ko da, adiyo. Ana to la ba mo. Ana ko,
Na iai manatu ato malanga mai Samoa I whawhanga uta. A mai se ko whawhangoa. Ai whawhtai ne lofo le tua. Wa tātou whenua I whiawhia. Ma se whea I tō wā. O kolea I saute masani mamatu ma Amerika. A kolea I desi tu wa laki. Ia o tō whenua I maraka mama kua nei. Mwole atu le ngana e mabanu o le tātou a whiawhi me le tātou whasasaunga. O lea ua paulia le wa o ko lea I ngā uko le whanau le vaenga lea malako whamsea. O le ale kūra mai e nero ainga maloma ku. O le ale sao kai. O kako ai. E ke euska I loko rua pe ke euska I suli ma feu. Ora ke o kato so fila inga lele umalau ngal kobe. Ai ui lea paftai a Samoa le amana I o kolea. Aga mininga. Le kore ai o fea ke moi ai nge ia fia. O ke moi fasiko. Nisi la whawhiwhianga le teimi o Lea Wuli ia le sunga ia pe telo masiu meo tamatua ia le whaale haitu ia whawhiwhianga sa mo tau nuko lea. Hau tātu whawhiwhianga le teimi o le tātu potua.
Ya, Nilo. Isau ya tau Nengata ula ole afo i o Ua maliela ufa alo alo Ole a o fo i Ua maliete umalo Longo fa atutu ila
Asua Felice Mikaele ia mawhawhithianga wha Samoa nei te mura tātu tūtua ina ua toi se fulma wha minute o toi ne ora tālu li tū lai lua, tāli tū lai lua, tātou lulu lima ma tātou wha tau wha i le tātou tūtua mo le lei fo ia so lulu. Mo le langa whawhatai le tātou tūru, le tātou mawhtanga mai lava le tai au ni lali tū lai fitu, ia le utau no mai le si ui o le wha moe moe, ia ma le tātou mawhtanga e peo na tātou iei le iaso. Mo le langa whawhatai wopa anga le tātou wala leo, ono le tātou mawhtanga mai lava le tai au, se upo se tala se ngana wale tau tamali, ia i lau whawha mai Samoa, ia lafo nu le ai nai wae poto lava le tau tai, ia e se lava le nātu yama. Onu i tu leina fuwhangon le iaso ma fuwhangon tutoe, tātou tu wheloi le teima sani la soa tai au le tu lai fitur tai au, amon le teima mele siu whangon lau mui Wellingtone, ma tu whatau wha soifua. Ma
O si mano ni sasala e tu maulino uangana. O si mano ni sasala e tu maulino uangana. Casino, casino, wanala wino ino, ile papalangi, ile amio pio pio, wa umama totu, pesa teyo matotino, na ayeto masine le aininifo. Maua mai la utotongi, ua o oli oli, wa maua o sa utupe o te alu te omi omi, palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni, wa uma o lo utotongi, na alu se oli, maua mai la utotongi, ua o oli oli, wa maua o la utupe o te alu te omi omi, palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni, wa uma i lo utotongi, na alu se oli. Casino, casino, wanala wino ino, ile papalangi, ile amio pio pio, wa umama totu, pesa teyo matotino, na ayeto masine le aininifo. Casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino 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 potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele waso te aruna fata fata, casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino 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 potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele o aso te fo ina fata fata. Casino, casino, wanala wino ino, ile papalangi, ile amio pio pio, wa umama totu, pesa teyo matotino, na ayeto masine le aininifo. Casino fa apau pau, casino le tu ina nau, valea ia i le mafau fau tina o la ufanau, te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi, na noka le kapaka ai au eva male masini, casino fa apau pau, casino le tu ina nau, valea ia i le mafau fau tina o la ufanau, te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi, na loka le ta avale ai au eva male masini. Casino, casino, wanala wino ino, ile papalangi, ile amio pio pio, wa umama totu, pesa teyo matotino, na ayeto masine le aininifo. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata, mafa ase e oe, ilana ata ata, momono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo ima i le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata, mafa ase e oe, ilana ata ata, momono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo ima i le fale wafia a ai o lau whanau. Casino, casino, wanala wino ino, ile papalangi, ile amio pio pio, wa umama totupe, sa teyo matotino, na ayeto